Speaking Union, Dokter Jonathan Rava, direkter ICJM, bann konseye minisipal, Misie Ramasawmy, Acting Chief Executive, bann reprezantan diferan institision, CSU, Liniversite Moris, MES, MIE, bann reprezantan diferan organism, trouv Ledikasion pou Travayer, bann manm lapres, bann etidian, madam, misie, tou protokol obzerve, bon apremidi. Mwa se Yanni Mori, ek sa fer mwa enn gran plezir akeyir ou zordi dan kad selebrasion Zourne Internasional Kreol, ki organize par Creole Speaking Union ek Minisipalite Beau Bassin-Rose-Hill, an kolaborasion avek Liniversite Moris ek Institi Kardinal Jean Bargillon. Sa lazourne la, enn lokazion pou nou abord bann size inportan ki konsern lang kreol dan nou repiblik, me osi atraver lemond. Lazourne zordi finn koumanse avek enn expozision liv ek pano depi 10 er gramatin. Expozision pou dire ziska 16 er. Aster la, nou pou pas enn moman inpe plis formel, anou dir li koumsa, ki pou koumanse par enn parti protokoler. Answit, nou pou ena lansman deziem edision rapor lortograf kreol Repiblik Moris, ki pou swiv par enn prezantasion paz Kreolofoni, Kreolofoli par bann etidian Liniversite Moris, ek answit, nou pou pas ek enn tab ronn lor tem literatir kreol avek plizier oter morisien. Donk, mo pa pou plis tarde ki sa. Mo ena plezir invit Madam le Mer Beau Bassin-Rose-Hill, Madam Gabriella Bathou, pou adres nou de trwa parol bienveni. Mersi, Dokter Yanni Mori. Madam Adwint o Mer, Gina Poonsamy, bann konseye isi prezan, Misie Ramasamy, sekreter lavil par interim, Profeser Corporan ek lekip CSU, bann distinge invite, prezidan de diferan instans, la nou ena diferan institision ki prezan, MES, nou ena bann iniversiter, nou ena ICJM, le direkter Jonathan Rava, le dokter Jonathan Rava. Donk, bon apremidi e bienveni zot tou dan lasal konferans de la mairie de Beau Bassin-Rose-Hill. Enn gran loner zordi ek enn gran lazwa pou akeyir zot tou, parski zot inn reponn prezan pou sa levennman ki nou pe marke Lazourne Internasional pou Langaz Kreol. Donk, laselebrasion ti fer yer, me pou nou li inportan ki zordi nou donn ankor plis ouvertir. Sa zourne la, se pa zis enn moman kot nou koz lor langaz kreol, me li osi aport refleksion. Se pou sa ki gramatin nou ena enn expoze, kot la nou ena pa mal deryer dan lasal konferans bann artik e osi bann konteni pertinan lor langaz kreol. E se osi avek fierte ki nou rapel kot sa langaz la inn sorti dan Moris. Se enn langaz vivan. Toultan nou dir langaz kreol, se enn langaz ki evolie atraver letan, atraver dimoun, e ki ankor pe evolie zordi avek lazenes, lazenn zenerasion, zot iniversiter. Langaz kreol, li enn lien limanite, parski langaz kreol pa zis dan Moris, li koze dan Losean Indien, li koze dan diferan parti lemond, e li enn mwayin pou nou partaz seki nou langaz ete. Zordi, dan Moris, nou ena enn devwar pou met li an valer, pou gard li vivan e pou donn li so plas ki li merite dan nou sosiete. Taler, nou ena plizier aktivite ki pou fer ki sa langaz la, li pou aksesib a tous. Zordi nou koz ler nimerik, me kouma li vinn ziska nou? Avek nou ti smartphone ou nou gran smartphone. Donk, kouma nou langaz li vinn enn akse a tous, depi Moris ziska dan lemond antie. Dan lekol, dan bann institision ek sirtou dan lavi toulezour. Lakiltir kreol, li exprim tou seki nou fer, dan nou manier manze, dan nou lamizik, nou bann tradision ek nou fason viv ansam. Li enn patrimwann ki bizin proteze, pas fer li konpran ki li ete, kot li'nn sorti e kot li pe ale. Langaz kreol li pou nou tou, li pa apartenir zis enn parti de nou sosiete, me se enn langaz ki koze par tou Morisien e nou tenir a dir ki dan Larepiblik de Moris, nou ena diferan kreol ki koze, notaman kreol Rodrige zordi, e ena bann lexame ki pe fer aktielman, kreol morisien e kreol Rodrige, ki montre so bote ek so rises. Mo swet ki sa lazourne la zordi, avek kontribision Creole Speaking Union, ICJM, liniversite, e tou bann dimoun ki'nn kolabore, notaman lameri de Beau Bassin-Rose-Hill avek le konsey ki'nn aksepte zisteman ki nou fer sa aktivite la zordi, li ed nou reflesi ankor plis lor fason pou fer nou langaz avanse, pou gard li vivan dan bann zanfan, dan lekol, dan lar, ledikasion ek dan lavi piblik. Anou kontign fer Beau Bassin-Rose-Hill vinn enn landrwa e sirtou enn lespas kot nou kapav partaz ankor plis bann aktivite lor lakiltir, lor langaz e sirtou lor leritaz nou patrimwann. Parski sa melanz la, samem ki pou fer ki nou lavil reviv e sirtou nou met an avan seki nou partaze nou tou. Mo tenir a remersie zot tou pou zot prezans. Mersi sirtou ki zot partisipe e mo sir ki sa lazourne la, li pa pou aret la zordi, nou pou kapav fer ankor plis e mo tenir a dir zot bon fin dapremidi avek nou. Mersi. Mersi, Madam Lemer, pou sa de trwa parol bien ankourazan konsernan lang kreol, sirtou ki oumem, si ou permet mwa dir li ek rapel li, petet pou bann seki pa kone, ki gagn de trwa lane de sela, liniversite ti pe ofer bann short courses dan kreol morisien, ek madam ti enn parmi bann partisipan sa kour la ki finn aprann, donk li konn ekrir kreol morisien kouma bizin. Donk sa, mo panse zot kapav aplodi pou sa. Ankouraz ankor plis, exakteman. Donk, aster la, mo ena plezir pas laparol Dokter Jonathan Ravat, direkter ICJM, ki enn partener dan selebrasion levennman zordi. Mersi, dokter. Madam lamer, lameres de Beau Bassin-Rose-Hill, Gabriella, madam ladwin o mer, Gina, profeser Arnaud Carpooran, bann kamarad depi Liniversite Moris, tou bann konseye, bann invite, medam, medmwazel e mesie, bon apremidi. Mo extrememan kontan et asosie zordi, sa lapremidi la, a sa zoli levennman la. Pa parski ena enn bann ane mo'nn marye isi. Mo fier dir mo'nn marye akote l'ICJM dan enn zoli kad, enn zoli vwazin ke le Plaza. Me parski, ankor enn fwa, l'ICJM est associé à enn zoli kolaborasion, enn zoli kooperasion alafwa de so bann, so vwazin imedia, ke le Plaza, de la minisipalite de Beau Bassin-Rose-Hill, mais aussi de deux autres grandes institutions de nos pays, en l'occurrence l'Université Maurice et CSU, Creole Speaking Union. Sa kolaborasion la, pou mwa, li permet nou, inbleman, a l'ICJM, inbleman, partisip a seki zordi kreol morisien kapav ankouraze, kapav kontigne kapav propilse dan nou pei. E pou mwa, ena de eleman ki lalang kreol kapav kontign aksantie kot nou. Dabor, le sens de la création. Parski an fet, lalang, nou, lalang kreol, lalang maternel, li limem lexpresion d'enn zeni kreatif. Li lexpresion d'enn prodiksion ki ramenn nou dan lezantray de nou zistwar, dan notre passé, koumsi dan l'ADN de sa beau peuple mauricien ki pe peti a peti, tigitman par tigitman, konstrir li, retrouv li, batir li. Sa pep la ki ramenn nou depi enn long zistwar kolonial ek postkolonial, me sa pep la, li ena enn rapor orizinal a lavi. Li ena enn relasion avek tou seki lavi permet li deplwaye. E se, depi letan lontan. E donk, dan sa gran lavantir la, sa pep la, li pa aret kree, prodwir. Li pa aret fer prev de kreativite, dinovasion. Li pe deplway so zeni. E set lang maternel, sa kreol la, kreol morisien, sa kreol dan Repiblik Moris, li temwagn de ce sens de la création. E ki, an mem tan, li enn invitasion pou lavenir. Li invit nou kontign kree, kouma madam lamer la inn dir, li enn lang vivan. Donk, li kontign invit nou a avanse, pa bouz fix, refiz tout imobilism pou kontign avanse e avanse ansam. E segon eleman ki kontribie a mo lazwa d'être associé à cette fonction et à sa collaboration-là, se ki kreol morisien, li partisip a la liberasion, a la liberasion de nou bann mantalite, la liberasion de nou bann karkan, la liberasion de nou bann slogan, de tou seki kapav anpes nou epanwir nou, tou seki kapav anpes nou vinn bann konstrikter limanite, tou seki kapav anpes nou pran nou plas dan sa bo pei la, dan sa mama later la, dan set bel repiblik la, eben, kreol morisien, li permet nou kas sa. Li permet nou propils nou, liber nou, e donk, ankor enn fwa, avanse. Kan nou pran donk kreasion ek liberasion, nou gagn enn zoli cocktail. Enn zoli cocktail o servis de nou nasion, o servis de nou repiblik. Donk, kouma, kan nou trouv sa, ne pas nous réjouir d'être associés à CSU, à l'Université Maurice et à la municipalité pour kontign travay pour le mieux-être de chaque Mauricien, pou kontign travay pour le mieux-être de notre langue, pou kontign travay pour le génie mauricien. Mo krwar se enn gran randevou, an fet. Se enn gran randevou ki pe atann nou, ki pe propils nou an avan, o nom de sa fabile proze de sosiete ki nou ena, ki nou partaz ansam e ki apel la Repiblik de Moris. Mersi. Mersi, Dokter Ravat. Toultan kan nou fini ekout li koze, nou kontign reflesi, parski li tous leker d'enn kote, me an mem tan li tous servo, li permet nou kontign reflesi. Donk, aster-la, mo ena plezir invit Profeser Arnaud Carpooran, prezidan Creole Speaking Union, me ki osi pe reprezant Liniversite Moris zordi, akote Madam Cham Ittoo. Donk, mo invit Profeser Carpooran pou adres nou de trwa parol. Mersi. Mersi, Yannick. Enn ti tour blan, dir Jonathan, 2 minit. Mo panse, Enn sel ena rezon, letan relatif. Mo pou limit mo kote protokoler ek remersiman pou minisipalite, madam lemer, madam ladwin mer, misie ladwin CEO ek le konseye. Mersi boukou zot akeyir nou isi. Mo pou kontign dir bonzour, sali, me an deor protokol, an fonksion latet ki mo pou trouve. Mo trouv Cindy Dessalles, Cindy Dessalles se pionie dan lansegnman prevoc bec. Mo panse li inportan signal sa. Megan Rose, pionie dan premie batch BA French and Creole Studies. Mo trouv akote Adrian, premie batch dan BA Creole Studies, san French. E nou ena osi dernie batch BA French and Creole Studies dan lasal, se zot. Nou ena osi bann etidian ki vinn swiv kour Kreol Morisien, ena ki fode Vera zordi, kour ki ti sponsorize par AKRM, nou pou vinn lor taler. Nou trouv patriark, misie madam Favori, hein, pionie dan teat kreol. Lindsay Collen, pionie ledikasion pou travayer, bien avan ki lezot kour done, depi plis ki 40 an, si mo pa tronpe. Nita Gonalden ek Gopalen. Donk, Nita avek mwa, nou fer parti bann, kouma mo apel sa? Nou pa dir dinozor, bann pie, me kouma dir, Grafi Larmoni, 2004, 2005, nou ti ladan, zafer la inn kontigne, li pran form ki li pran zordi. Nou ena, bon, bann artis, Alain Fanchon, Alain Abi, leres, e Toshanan Bikari, MES. Ena pa mal ansien etidian ki fer swiv kour ek mwa franse, e answit inn resikle zot dan Creole Studies, et cetera, et cetera. Donk, ena bann manm lapres ki vinn swiv kour kreol avek nou, e ki bien sagrin ki zot bann konfrer isi ki pa kapav swiv sa kour la, pou bann rezon indepandan de nou volonte. Bref, tou sa bann dimoun la, mo dir zot bonzour, bonn fet, parski ena bann etidian Communication Studies ki rant dan kour kreol inpe de fason klandestin, me ki telman kontan. Li vre seki mo pe dir, hein, parski zot inn kontan, zot trouv souvan dan media pe koz lor bann etidian ki fer kreol, zot inn koste koste, zot dir, "Ah ben, nou filme, nou filme." La, zot rant dan kour la, zot depas nou tou, e enn gran parti lazourne ki ena zordi pou asime par bann etidian kominikasion, lor Creole Studies, alor ki se enn modil ki zot pe swiv an klandestinite, me a 100 % zot efektif dan laklas. Li mem pa enn elektiv la. Li mem pa compulsory, mo pa kone bizin enn tit pou sa, et cetera. Donk, se enn zafer extrememan for ki nou pe viv zordi. Mwa, personelman, mo rapel minisipalite Beau Bassin Rose Hill, kan mo ankor zenn, anfin, mo ankor touzour zenn, me lepok la, mo ti ankor boukou pli djoukal ki sa. Mo ti konn sa lespas la, mwa, lespas ki dimoun ti site, lespas kiltir, hein, kot tou bann zafer literer, kiltir, bann santer angaze, sete sa, lespas la. Mo premie priz de parol, mo fer dan minisipalite Beau Bassin Rose Hill, linvitasion Ledikasion pou Travayer, an 94. Bann la ti invit Vinesh Hookoomsing, sof ki Vinesh ti al Sesel, dan lokazion Zourne Kreol. Ala, mo vinn Stepney pou ranplas Vinesh, pok pok. Mo gagn reynion avek Lindsay Collen, ankor lavey, bon, Grande Rivière. Mo ti abitie trouv Lindsay Collen ti lor televizion alepok, dan lagazet, mo trouv li direkteman. Mo pa tro kone ki li dir mwa, ki mo dir li, me anfin, mo ti pe gagn trak. Lelandime, li pe pran laparol dan lasal konferans, parmi Paul Bérenger pran laparol, Ram Seegobin, Ram Mardemootoo, Jérôme Boulle, apre ti dimoun ki personn pa kone, an otan, e se emouvan, hein. Apre, mo konpran ki bizin enn travay pou fer. Mo bien kontan retrouv sa lespas la, apre. Sete 94, hein. Ena boukou pa ti ne sa lepok la. Me kontan trouv enn tipe mwin djoukal ki avan, enpe mwin trak, et cetera, et cetera. Non, mersi pou tou sa, parski odela levennman, pou mwa, emosionelman, li ve dir boukou, boukou, boukou zafer. Alor, dan Moris, nou pe selebre sa zourne la. Liniversite, nou selebre li an 2000. Sa fer 25 an. Sa nou Kreolofoni, Kreolofoni, nou pou les sa zenerasion klandestin ki pe swiv kour, montre zot taler zot paz. E sa osi, sete enn evennman pou mwa. Me o nivo mondial, se 42em lane ki selebre Zourne Internasional Kreol, 42em lane. Leta morisien selebre li an 2006 selman, extra an retar. Rodrig ti ena 6, 7 an lavans lor nou, Sesel depi 79, et cetera, et cetera. Ti selebre premie fwa an 1981, kikpar dan Lezantiy. Answit, Sesel, 79. Answit, 81, Sint-Lisi. Lerla, 83, Louiziann. Lerla ki selebre sa zourne la pou premie fwa, ki fer le 28, parski Ladominik, ki enn lil ki trouv dan lesid Gwadloup, ti deza fini swazir 28 pou selebre so Kreol Day pou li. Alor la dir, be, anou pa deranz seki Dominik inn fer, nou pran sa dat la, nou selebre. Depi, li gagn bann sikse, inpe agos, adrwat, et cetera, et cetera. E donk, 42em aniverser, hein, nou ti selebre so 40em aniverser, gagn 2 an de sela, e lor enn sa bann pano la. Alor, selebre li kifer? Parski dan boukou pei kot ti ena kolonizasion ek latret negriyer, ena enn bann zafer ki pa ti prevwar par proze kolonial. E sesi se bann lang, bann lamizik, bann lakwizinn, bann boukou zafer ki nou pou apel kreolizasion. An gro, e sa, a okenn moman, bann dimoun ki rant dan lantrepriz kolonial pa ti kone pou ena enn zafer ki pou emerze, ki pou kree, e se pa par azar ki kreolizasion, li sorti depi enn mo latin, creare, ki ve dir osi kree, elve, et cetera. Li pa enn koinsidans. Donk, nou pe selebre enn zafer. Nou pa pou rant an detay lor zistwar lesklavaz e kreolizasion, me li inportan konpran a ki pwin li inportan sa zourne la. Nou pe selebre osi depi 2022, e nou ena ziska 2032 pou sa, enn deseni ki Nasion Zini inn apel deseni, an angle, Indigenous Languages, deseni internasional bann lang otoktonn, vedir bann langaz ki ne lor teritwar kot pe koz zot. E dan Moris, ena enn sel lang ki kalifie pou sa, li pran so rasinn, li pouse isi, se kreol. Donk, sa zourne zordi la, li inskri li, donk, dan enn kad enn deseni. Nou ena ziska 2032 pou montre Nasion Zini ki nou enn bon zanfan lor mark sa bann deseni la, dotan ki, mo ti rapel li samdi, nou fek sorti premie, e sa mwa la mem la, dan Nasion Zini, lor komite drwa de lom e konpagni, et cetera. E donk, nou ena intere res alaoter sa repitasion. Setadir kontign mark sa bann lezot lane dan sa deseni la. E donk, sa evennman zordi la, li kadre dan, li rant dan sa kad la. Lang kreol dan Moris, inn ariv osi bann moman, bann tournan mazer dan so evolision, parski ena de dosie fondamantal sa lane la ki okip nou, dosie kreol dan HSC ek dosie kreol dan parlman. Parlman, mo mwin koz lor la, mo explik sa bann zournalis, parski Konsey de Minis inn konfie a la Speaker de Lasanble la responsabilite monitor bann travay ki ena, mo par deferans, par respe pou Speaker, mo zis sinpleman nek met sa la, san ki mo rant an detay, parski se so prerogativ koz plis an detay lor la. E se zis pou permet mwa dir bann zournalis, travay teknik ki kat komite ti ena pou fer, inn fini. Nou res sakenn pe rediz so rapor teknik ki pe avoy ver mwa, mo pe retourn zot enn par enn, bann koriz sa, parski dan lansam, nou bizin enn rapor kolektif ki nou pou soumet a la Speaker. Apre, seki pou arive, li pa dan nou resor, nou zis bann teknisien lor sa size la. Kreol dan HSC, kom matier prinsipal, an revans, li enn zafer extra irzan, bann staff MES la, nou'nn resi gagn de lapar di minis de Ledikasion, koumansman sa lane la, enn angazman, parski nou pa ti gagn li lane dernier, pa ti gagn lane davan, pourtan nou ti fer enormeman zefor pou explike a ki pwin nou panse lalang li pare pou rant dan HSC. Me pou bann rezon indepandan nou volonte, li pa arive. Sa lane la, ena enn presion an koumansman lane, mo fer parti bann dimoun ki ti pran lavwa lor la pou explike ki nou pa kapav, e met enn langaz ki lotorite pa ti mem konsidere kouma kapav vinn enn size. An 2012, li rantre Standard 1, se enn komite ki ena Akademi Kreol Morisien. Nou pa ti sir si pa pou ena 10 paran ki pou inskrir zot zelev. Mo rapel dan reynion AKM, o moman kot inn fini finaliz tou seki ti ena pou finalize pou fer kreol rantre, Lakestion se, eski pou ena 50 paran dan Moris ki pou inskrir zot zanfan? La, li vinn dir, be si ena 50, se deza pa mal. Li dir, si ena 100, savedir nou fete, nou dans sega, nou ale. Ou ve dir, ena 3300 zelev ki inskrir sa lepok la, personn pa'nn fete, personn, nou dekonserte noumem. Parski demann sosial ti boukou, boukou, boukou pli for ki seki noumem, bann pli gran partizan, ti pe expect pou ekipe. La, nou dir, noumem, nou dekonserte la, savedir, ena enn zafer ki ti pe pare dan sosiete, nou ki ti bann pli gran sant, nou ti riske pas akote, parski nou pe krwar seki nou pe krwar. E li ti cut across sa, li pa ti enn zistwar sible inikman kiltirelman, li ti sirprann nou, ikonpri bann volonter ki ti inskrir pou vinn ansegne, li boulvers nou bann manier ki nou ti pe get sosiete. Me apre, bann la dir, non, kitfwa par kiriozite, sa lane la, gagn 3000, dan Moris, 300 dan Rodrig, me kitfwa lane prosenn, nou gete. Apre, pou ena drop out de tout fason. Anfet, pandan 6 an, sa sif la res apepre stab. Pa finn ena drop out, seki fer ki premie exame PSAC, ena apepre 2800 ki konpoze, e pa ena drop out, e ariv enn moman, ti ena 18 000 zelev ki pe swiv kour kreol dan primer. E la, ti ariv enn moman pou dir, me ki pou arive dan kolez? Minister Ledikasion ti dir, be sa nou bizin atann lafin pou kone konbien zelev pou interese. Ou dir, si ou atann lafin desam pou kone ki ena 1000 zelev ki interese, ki letan ou pou ena pou met li dan lekol an zanvie? Se poukwa dan Liniversite Moris, nou ti pran le risk mont enn program BA French and Creole Studies, e an 2014, de sort ki zot pre an 2017, e se sa ki permet ki ansegn kreol an 2018 dan kolez, kan inn trouve ki ena enn demann. Li ansegne 3 an, ti bizin osi poz kestion, eski li pou ansegne school certificate? Mem repons, nou bizin atann lafin grad 9 ankor, pou kone si pou ena enn demann. Me li pou tro tar, lerla, e ena tou sa sinema la, finalman, ena enn National School Certificate, avek Liniversite Moris kouma awarding body, NEB, tou sa zot kone detay. Me apre, li bizin reponn kestion, eski li pou dan HSC? Ankor enn fwa, li bizin kone sesi, sela. Wi, wi, koumans fatig nou alalong. Me finalman, ok, pa met li, me sa la, nou dir non, zelev sa, nonb zelev ki pe pase, ek manier zot pe pase, nou pa kapav kontign zis dan zot ka, ki bizin atann dernie ler pou kone konbien. Donk, sa lane la, bonn nouvel, li ansegne kom matier sibsidier dan Lower Six. Savedir bann zelev pou al konpoz li matier sibsidier lane prosenn. An zanvie, sipoze li pe rantre kouma enn size prinsipal. E sel diferans ena ant sibsidier ek prinsipal, se sa konpozant literatir. E se pou sa rezon la, li pa enn azar ki konferans zordi ena sa vole literatir. De kestion ti poze. Eski kantitativman ena ase text literer an kreol morisien? Li bizin fer dimoun konpran ki depi 200 an, dimoun ekrir an kreol. Jean-François Chrétien, 2020, 1822, li ekrir. Me apre, dimoun pa'nn aret ekrir. Ok, dakor, kantite, zot korek. Kalite, aster. E, ok. Inn tradir Shakespeare an kreol, inn tradir Baudelaire an kreol, inn tradir Molière an kreol. Al lir text la, al konpar li ek so angle, li parey. Donk, Morisien ena talan pou veikil konteni literer iniversel dan kreol. Me kouma kapav arive kan zot ekrir li kouma enn text orizinal, enn sel kou zot talan disparet? Li pa posib. Donk, nou bann ekrivin ena kalite, kapasite pou ekrir bann text literer ki ena mem valer ki ninport ki text literer. Donk, inn resi konvink dimoun ki kalitativman, kantitativman, ena matier pou ansegn li. Ansegnan pena, wi, me ou ki rekrite? Pa nou. Nou, nou pe form dimoun, nou, et cetera. Ok. La, aktielman, la, dan Liniversite Moris, Dokter Yannick Bosquet ek mwa, nou pe donn bann kour, e bann etidian la prezan dan lasal la, sertin. Bann profeser angle ki pe ansegne dan SSS, State Secondary School, bann profeser franse, ki vinn pe swiv enn Professional Development Course UKM, pou ki zot vinn donn koudme sa efektif ki pe ansegn KM dan kolez, presizeman dan sa lobzektif la. Donk, nou, nou pe fer maximum ki nou kapav pou ki sa vinn enn realite. Res ki lot kote, fode ki zafer la avanse. Ok? Donk, literatir, li inportan pou ki lekreol aparet kouma enn matier prinsipal, zanvie la, dan 2 mwa, 3 mwa. E donk, nou kont lor soutien tou dimoun. E mo bizin remersie Ledikasion Travayer, Imedia, ICJL, ki reprezant bann drwa doter de Lasose, wi, ek lansam tou dimoun ki vinn gete, zot tou inn konpran ki nou ariv enn tournan inportan la. Matier la bizin rant dan lekol, pa zis pou langaz la, me pou sa bann zanfan ki zot paran inn inskrir zot depi 2012 dan matier, zot ena drwa gagn mem tretman ki ninport ki zelev. Pa kapav sak kou revinn bon, me dan zot ka, nou bizin atann pou kone ki zafer, li pa korek. An term de drwa, de tretman, tou zanfan se zanfan, tou zanfan ena mem drwa ledikasion, e sirtou tou zanfan bizin gagn drwa ek mem tretman. E donk, o non bann drwa bann zanfan, o non drwa egal pou tous, kreol bizin rantre kouma enn matier prinsipal an zanvie. Bann ki ena kapasite fer sa marse, bizin fer li marse, pa pou nou, me zis parski Lil Moris inn sorti premie dan Nasion Zini, dan enn komite ki apel Drwa de lom. Nou bizin onor sa premie plas la, e premie lokazion ki ena pou fer, se seki mo dir. Mersi zot latansion, mo swet zot enn bon zourne. Mersi, Profeser Corporan. Mo krwar nou tou, nou de zorey, kouma dir, bien atantif avek tou bann linformasion ki inn donn nou, d'enn pwennvi istorik, me osi tou bann laspe inportan ki nou pe aborde par rapor ek kreol morisien zordi, ek konpran osi ki nou pa la zis pou koze ek selebre sa lazourne la, me ena osi boukou bann zafer ki bizin fer pou permet bann zafer pouse. Donk, aster la, nou pou pas a enn parti sa lazourne la, kot nou pe lans, anfet, deziem edision rapor lortograf kreol Repiblik Moris. Lansman premie edision ti fer lane dernier. E donk, zis avan ki nou pas lansman ofisiel, petet Profeser Corporan, dan 1 minit, nek revinn lor, kouma dir, pou nou konpran inpe ki sa liv la, lor ki sa liv la koze. 2 minit. Ale, 2 minit. Pa 2 minit, zot atann. Me, anfet, Yannick, li ena tou pou koz lor AKM la, se sa bien. Lane dernier, sa liv la, so premie edision ti lanse par AKRM, Akademi Kreol Repiblik Moris, ki enn refont Akademi Kreol Morisien. Parski ti bizin pran kont ki bann Rodrige exize pou ki donn zot variete kreol enn tretman idantik ek morisien. Zot ti mem akiz mwa, anfin, akiz mwa, non, anba dilaz. Savedir, ena enn form de neokolonializasion. Savedir, apre franse, apre angle, ala bann Morisien pe koloniz nou avek zot kreol morisien. Parski lortograf kreol morisien, dan so bann premie regleman, li dir, on va dir, nou lir seki nou tande, nou tann seki nou lir. Savedir, ena enn lortograf fonolozik. Foto, FOTO, lakot franse met PH, zwazo, ZWAZO, lakot franse met OISEAU, napa okenn korespondans ant seki nou lir, seki nou tande. Ena enn lekritir fonolozik, savedir, ou pronons seki ou lir, ou lir seki ou prononse. Nou dir sa dan KM, nou fier, nou dir li. Sof ki Rodrige dir wi. Sof ki nou dan Rodrig, nou pa pronons kouma ou prononse. Nou dir zom, nou dir zom. Nou dir fam, nou dir fam. Nou dir premie, nou dir premie, et cetera, et cetera, hein. Apre, nou ti pe dir, wi, me se bann variant rezional. Non, kan ou dan Moris, ou kapav konsidere kouma enn variant. Me kan ou dan Rodrig, nou ki sant. E sirtou lor zafer kreol, pa Morisien vinn montre Rodrige kouma pou viv zot kreolite. Nou gagn sa enn kalot plat, plat, et cetera. Aster la, lortograf kreol morisien, non grata. Ek sa ki ti sign sa, mwa. Diksioner morisien, non grata. Sa se non la, mwa. Donk, dikou, mo ti vinn inkarnasion enn form neokolonialism Rodrig. Donk, par laswit, nou fer bann ord onorab, nou gagn proze resers, nou ale, nou donn koudme Rodrig fer so diksioner kreol Rodrige, fer so prop lortograf, introdir so KR, et cetera. Depi mo vinn grata, et cetera. Alor, li bien kontan mwa, mo di. Bon. E donk, AKL, li vinn AKRM, rapor ki ti tire an 2011, LKL, li bizin depi, fer li vinn LKRM. An atandan, enn pake zafer inn sanze, nou fer enn liv. Akademi, li mari kontan pou edit liv la, parski li pa ti ena boukou rol apar sa. Sof ki li pa gagn drwa vann liv la, li. Li zis distribie li ek bann institision, bann profeser, et cetera. Alor, li dir, me dan ki lozik ou pe distribie? Be nou distribie dapre lozik institisionel. E la, mwa, mo gagn zoure ek enn bann Morisien, avek rezon, be sa zafer rapor la, kot nou la, be kifer nou, nou pa kapav gagn akse? Be zot al apros Minister Ledikasion, Minister dir, ou ki ou? Ou pa enn institision, ou pa profeser, et cetera. Mo konpran ki enn sitwayin morisien, li pe anvi kone kouma ekrir so lortograf, mo dir li, ou pa pou gagn drwa kone ou, parski ou pa dan enn institision. Ofet, nou pe viol so drwa, so drwa pou gagn akse konesans. La, la sel fason, se nou kapav vann li. Lerla, omwin, kan dimoun la pe al aste, li exers so drwa. Sof ki lerla, Creole Speaking Union inn demande ki nou gagn drwa pou reedit liv la avek lakor tou bann kontribiter ladan, e mintnan met li an vant. Avek sipozision ki AKM pou kontign sponsorize, de sort ki pri koutan par inite pou bese. E nou anons sa, me finalman, seki inn swiv dan lemedia, nou konpran ki AKM, pou lemoman, parski so board pa ankor rekonstitie, li pa ankor kone si li existe ou pa, nou pa pou rant dan plis detay, nou deza koz lor la. Seki fer ki CSU bizin kontant li sa kas ki li pena la, pou pey linpresion, e nou aprann zordi la, ki li pe kout nou, pou inprime zis sinpleman 500 roupi. E sa, se pri koutan, pa kont lezot fre. E donk, nou dir nou pou vann li enn pri mwins ki so pri koutan. Donk, mo pa kone si 499 pou satisfer dimoun. Bon, 400, et cetera. Me se vre ki avek soutien bann lezot organism, nou ti pou kapav bes pri la, de sort ki 250, 300 roupi, ninport ki Morisien ti pou kapav so rapor, kouma pe dir, sa nou pe gagn minisipalite osi. Parski si ena lezot Morisien ki anvi gagn mem sans ki lemer zordi gagne, pou vinn swiv sa kour la ek 3000 roupi, e petet ki kapav sibvansionn kour e anmemtan profite sibvansionn rapor la osi. Pou lemoman, nou pou bizin kase, ranze, mo pa tro kone, mo pe diskit sa avek Christelle Actun, ki Annie Maury. Nou pou sey vann li, parski zame nou vann li plis ki 400 roupi. Non, Christelle dir mwa 450 Folklor, plis ki 500 paz. Mwa, mo tre kominis lor zafer liv la, me si pa donn kado, donn kado, mo gagn mem problem ki AKM. Nou bizin vann li kanmem. Donk la, nou pe diskite, pri de vant, si pe vann li zordi, bien pri, apre li pou bizin 400 roupi. Mo ris a 6 mwa. Lerla, zordi, kapav li pou 350. Mo pe zis, mo bizin zoure apre, pa lezot, la ki pou verifie. Be, li pou koumsa, me pa nou fot sa, parski nou pa gagn soutien ki ti kapav permet. Me mo pe, anmemtan, mo pe dir sa, se enn invitasion, se la bann mesenn ki kapav sibvansionn pri ki nou pe pey inprime, lerla pri la, li bese, lerla, pri etidian, pri sesi, pri sela. Se tou seki mo ti ena pou dir lor kote pri. Mintnan, so konteni, sa, li ena lor kote. Wi, me eski ou konpran? Non, pa forseman rant dan detay konteni. Donk, liv la disponib aster. Donk, li revinn an trwa parti, liv la. Donk, premie parti, li vinn lor inpe listorik lang kreol, lekritir osi, lekritir kreol, pa forseman dan Moris, me dan fason zeneral. Deziem parti, li lor lekritir, donk lekritir, kouma lekritir kreol morisien so lortograf finn met an plas. E trwaziem parti, enn parti ase nouvo, alon dir sa koumsa, li akse lor, dan ki bann diferan domenn, kouma dir, aster la dimoun servi lang kreol dan domenn, savedir lor bann pano, et cetera, kot de plis an plis nou pe trouv lang. Mo pa forseman rant dan detay plis ki sa, parski nou ena kanmem enn program ase sarze. Donk, mo pou invit zisteman, dan kad lansman, Profeser Carpooran, si ti kapav met tou liv, siouple. Wi. E, anfin, devan la, pou nou prosed avek lansman. E mo pou invit, anfin, si Christelle ti kapav ed nou. E kouma enn sinbol sa lansman la, ofisiel, mo pou invit Madam Gabriella Batour, lemer Beau Bassin Rose Hill, pou resevwar enn kopi deziem edision lortograf kreol Repiblik Moris. Zot kapav aplodi. Mersi. Wi, Profeser Corporan ti kares lame. Donk, mo pou invit Profeser Corporan remet enn kopi a Dokter Jonathan Wahba, depi Institut Cardinal Jean-Paul Théot. An 2 minit. Mo pou invit Madam Chan Ittoo, o non Liniversite Moris, resevwar enn kopi. Madam Chan Ittoo pe resevwar kado, apre li pou donn kado. Donk, Madam Chan Ittoo pe resevwar enn kopi a Liniversite Moris. Mersi. Donk, mo ti pou invit Dokter Waheed Alli, MES, resevwar enn kopi. Bon, si li kapav, wi, bien sir, parski li osi dan se... Alain Avy, depi Ledikasion pou Travayer. Tou? Wi, demin. Res la, res la mem. Wi, sorry. Wi, wi. Resevwar enn kopi. Ek nou pou invit Dokter Nita Raghunandan osi resevwar enn kopi rapor lortograf Kreol Repiblik Moris depi Madam Chan Ittoo. Nou ti pou anvi osi, anfin, si Christina ti kapav, avan li asize, mo krwar Henri Favori dan leparaz, si Christina ti kapav remet enn kopi a Henri Favori. Wi, wi, zisteman, silteple. Silteple, Christina. Si zot ti kapav aplodi, silteple. Donk, aster la, dernie lo, Christina, avan asize. E donk, zisteman, par rapor, se premie fwa ki Creole Speaking Union pe kolabor, ann dir, avek minisipalite Rose Hill dan sa lorganizasion la. E pandan bann diskision, nou aprann osi, anfin, nou okouran osi ki ena enn bibliotek. E Creole Speaking Union, depi plizier lane deza, nou pibliye bann liv, donk, notaman atraver bann konkour e diferan lezot forma osi. Donk, nou ti anvi, Christina Chan Ittoo, ki senior lecturer dan liniversite, me li osi manm exekitif Creole Speaking Union. Donk, nou ti pou invit li remet enn kopi, enn lo liv ki Creole Speaking Union pe ofer avek la minisipalite Beau Bassin osi. Donk, mersi. Donk, mersi zot tou pou zot bann parol bien instriktif. Donk, mo pou invit zot, anfin, bizin trouv enn plas selman laba, parski sinon zot pa pou forseman kapav swiv leres lazourne. Donk, mo ti pou invit zot pran plas devan, parski nou pou prosed bann zafer ki zot pa pou forseman trouve la kot zot ete. Se bon? Donk, depi Plizier lane aster la, kouma profeser Corporan finn mansione, Liniversite Moris fer bann kour kreol, bon, ena klandestin, ena pa klandestin, donk nou gagn lokazion, profeser Corporan inn deza mansione. Fer bann kour, donk dan sa kontex la, bann etidian liniversite finn met an plas, donk nou met an plas enn platform, ann dir li koumsa, kot zot kapav partaz inpe seki zot fer dan bann kour, sirtou dan enn forma odioviziel, mo pou les zot koz lor la. Paz la apel Kreolofoni, Kreolofoli. Donk, mo ena aster la plezir invit Dashini Masley, Clarissa Sophie ek Youssouf Kadarkan, trwa etidian Liniversite Moris, ki pe swiv diferan kour, hein, ek pou vinn prezant nou inpe seki zot fer. Donk, Dashini pou koz notaman lor listorik. Dashini pou koz notaman lor listorik paz la, kouma li finn kree. Clarissa pou explik zot enn tipe an term konteni ki ena lor paz la, ek Youssouf pou prezant inpe enn video ki zot finn prepare. Donk, nou pas zot laparol. Bonzour tou dimoun. Donk, mersi Dokter Yanni Maury finn donn mwa lokazion pou reprezant mo klas ki koumans sa lavantir de Kreolofoni, Kreolofoli, kot nou kree enn senn YouTube pou partaz nou lalang kreol, kot lavantir diksioner kreol morisien inn koumanse, ek partaz osi a ki pwin nou langaz li inportan e ki bann zelev liniversite pe fer de sort ki nou kontign sa patrimwann la. Donk, tou finn koumanse dan enn lasal kot bann zelev ti pe diskite. Me kouma nou pou fer pou fer dimoun kone ki nou lalang kreol ena enn diksioner, pou fer dimoun kone ki nou lalang kreol ena enn fason ekrir li, e li ena so lortograf? Ek nou deside ki be bizin enn platform, sirtou ki zordi trwa kar kominikasion pas lor bann media sosio, pas lor bann fason odioviziel, e li boukou pli efektif dan sa fason la. Donk, par linisiativ Dokter Yanni Maury ek nou vizion promouvwar nou langaz, nou finn desid kree enn senn YouTube ki apel Kreolofoni, Kreolofoli. Nou ti anvi kree enn senn ki pa zis rakont zistwar nou lang kreol, me osi kree refleksion, valorizasion, enn plas kot bann zelev, etidian kapav exprim zot panse, zot konesans, zot pasion pou lalang kreol ek sirtou ki nou pe aprann o nivo liniversite. Enn platform kot nou kapav montre ki nou lalang, li pa zis enn langaz ki nou koze dan lakaz, me li enn langaz ki ena pouvwar, profonder ek enn kapasite rasanble nou Repiblik Moris e Rodrig. Atraver bann epizod, nou finn desid retras listwar diksioner kreol morisien o debi, ek nou koumans partaz lalang kreol, montre kouma lang la finn evolie, ek fer dimoun realize ki sa travay la, li enn parti integran nou patrimwann. Nou osi anvi montre ki lang kreol, li pa enn febles, me enn lafors, enn zarm kiltirel ek idantiter ki ranforsi nou santiman apartenans kouma Morisien ek Rodrige. Finalman, Kreolofoni ek Kreolofoli pou nou, li enn zefor kolektif, enn pasion partaze ant bann zelev, zot ansegnan, ek sirtou enn leritaz bann fitir zenerasion ki zisteman ena Clarissa ek Youssouf, pou koz inpe kouma eski nou pou kontign sa leritaz ki Dokter Corporan ek so bann zelev, parey kouma nou, finn koumanse gras a diksioner kreol morisien lor nou senn Kreolofoni, Kreolofoli. Donk, mo pas laparol a Clarissa ki pou koz enn tigit plis lor bann konteni ki nou pe fer lor Kreolofoni, Kreolofoli. Mersi. Bon apremidi tou lemonn. Dikou, mo prezant, mo reprezant mwa pou enn kou. Mo apel Clarissa Sophie. Mo enn etidian trwaziem ane an BA French Studies. Ek kouma Dashini finn dir, bann zelev kominikasion ti finn kree enn senn YouTube ki apel Kreolofoli, Kreolofoni. Ek par laswit, bann etidian, sertin zelev de BA French, sou linisiativ di Dokter Yanni Maury, nou finn deside pou kree senn la lor plizier rezo sosio, notaman lor Facebook, Instagram ek TikTok. Alor, zot trouve dan sa video la, nou fer enn ti screen record de bann paz ki nou ena. E zot pou trouve osi enn tipe bann konteni ki nou poste lor la. Alor, lane dernier, mwa avek de mo bann kamarad, Ophélie ek Anor, sakenn nou deside pou pran enn paz lor bann rezo, kot nou finn regilierman post enn bann konteni pou promouvwar lang kreol. Nou finn koumanse par partaz enn bann video ki plizier klas ti finn fer. Nou ti ena laklas de French and Creole Studies deziem ane, BA French Studies deziem ane ek BA French and Translation de premie ane. Ke dan le kad de modil avek profeser Corporan, nou ti fer bann ti video konsernan bann literer de Dev Virahsawmy, nou ti ena bann pies teat, bann proz literer, osi bann poem. Sak semenn, nou finn post enn bann ti extre, kouma zot pe trouve lor sa video la, lor bann rezo sosio. Kot answit, nou rediriz bann personn ki pe gete lor paz YouTube, kot zot gagn lavideo an integralite. Nou finn swazir pou kre sa bann paz la lor rezo sosio pou ki nou rann li pli aksesib e ki osi li kapav vinn plis vizib, parski nou kone ki lamazorite dimoun zot kontan servi bann rezo sosio aster. Ek zot pou trouve osi ki dan sa bann paz ki nou finn kre la, nou finn poste plizier konteni osi, kouma enn apel a invitasion pou le proze pou konstitision odioviziel an kreol morisien. Nou finn fer enn video kot nou lans enn apel, kot nou invit lapopilasion a partisip dan sa proze la. Ek nou finn osi fer enn lot video kot nou ti pe inform lapopilasion morisienn ki, e Rodriguez osi, ki Liniversite Moris pe lans enn nouvo kour de BA Creole Studies. Ek lor TikTok, sa bann video la inn gagn pli boukou vi, notaman nou video pou informe apropo di kour Creole Studies, kot inn gagn pli de 10 000 vi sir TikTok. E osi, lor sa bann paz la, nou pe osi fer bann live lor bann evennman otour bann evennman ki konsern lalang kreol, notaman an fevriye, nou fer enn live pou lazourne de la langue maternelle, e kouma zordi osi zot pe trouve, nou pe fer enn live pou lazourne dozordi. E se pou nou enn gran loner, nou bizin dir, ki nou pe kapav partisipe dan sa bann proze la, ki nou pe kapav ede osi kontribie a promouvwar nou lang maternel. E mo ti pou invit zot, si posib, si zot kapav, zot ti follow bann paz la e fer sirkile avek le maximum de personn posib pou ki pli boukou dimoun kapav trouve ki bann travo ki bann zelev Liniversite Moris pe fer pou esey sansibiliz lapopilasion, pou valoriz inpe nou langaz. Vwala, mo les mintnan laparol a Youssouf ki pou parl enn tipe plis davantaz lor bann travo bann zelev kominikasion. Mersi. Bonzour tou dimoun, mo apel Youssouf Kaderkhan, mo enn etidian dan kominikasion zournalism Year 1 dan Liniversite Moris. Mo klas ek mwa, nou finn rezwenn liniversite sa lane la, ek nou finn gagn modil kreol ki ti opsionel, e finalman, lor 41 etidian ki ena dan mo klas, nou tou finn swazir pou fer li. Parski li ti vremem interesan. Dan kad sa kour la, nou finn aprann boukou zafer, me sirtou ki sa lane la fer 25 an ki Liniversite Moris selebre Zourne Internasional Kreol. Kan nou finn dekouver lexistans paz Kreolofoni, Kreolofoli, nou klas osi ti anvi amenn so kontribision dan so manier, kouma nou dir, one life. Donk, apre bann diskision avek Dokter Maury, nou finn realize osi ki boukou nou bann kamarad lor kanpis Redwi mem pa okouran ki lang kreol enn size ki etidian fer dan liniversite. Donk, li ti enn lokazion pou zisteman fer enn ti video pou inform zot. Donk, video la revinn lor premie edision Zourne Internasional Kreol dan UoM, me osi get ki lopinion bann dimoun lor sa lang la e kone osi dan ki fason li inpakte zot lavi. Anfet, nou anvi fer sa ti video la sa lane la, mem dan enn forma amater, parski malerezman, se sel modil ki nou ena dan nou parkour iniversiter pandan nou 3 an. Mo profit remersie tou bann dimoun ki finn rann sa video la posib, sirtou bann etidian nou klas ki finn fer enn zoli travay lekip, e sirtou mo remersie Madam Maury. Donk, mo invit zot get sa ti video 10 minit la, e mersi pou zot atansion e bonn zourne. Eski to ti okouran ki dan liniversite ena klas kreol? Eski to ti okouran ki ena enn modil kreol dan Liniversite Moris? To pa ti okouran? Wi. Wi, mo ti okouran, mwa, non. Mo deza tande. Mwa, mo ti deza konn ki ena modil. Dayer, mo finn aprann ki, efektivman, Liniversite Moris fek introdir sa size la. 25 an depi Liniversite Moris selebre Zourne Internasional Kreol. 25 an kot finn ena bann rezistans, me osi boukou rezilians ek boukou reisit. E pourtan, kouma nou finn trouve zis avan, boukou etidian Liniversite Moris zordi touzour pa kone ki lang kreol existe kouma enn domenn resers ek enn matier akademik lor kanpis Reduit. Dan sa video la, bann etidian nou klas pou al zwenn plizier dimoun, bann dimoun ki ti viv Zourne Internasional Kreol dan UoM an lan 2000. Nou pou osi al zwenn plizier dimoun depi plizier zenerasion ek profesion, pou ki lang kreol ena enn linportans mazer, me osi bann etidian UoM ki pe etidie lang kreol. 25 an de sela, malgre bann opozision kont lang kreol, profeser Arnaud Carpooran organiz premie Zourne Internasional Kreol dan UoM. Nou invit tou al zwenn bann lecturer, bann etidian, bann teknisien ki ti la, 25 an de sela. Anou al gete kouma tousala finn pase. Dizon ki kestion otour lang kreol pa ti pe tro tann li dan Liniversite Moris, li ti enn tipe tabou lor plan institisionel pou letid iniversiter, lafin, doktora, mo ti fer li a Aix-en-Provence, kot ti ena enn Institut d'études créoles et francophones, mo ti toultan swete ki, kouma dir, bann linformasion siantifik ki bann etidian ki ti pe etidie a Aix-en-Provence ti pe tande lor bann lang kreol an zeneral, e ki sertin ladan ti pe gagn, nou ti mem gagn bann linformasion lor kreol morisien, me se osi enpe domaz ki bann Morisien prive bann linformasion teknik, siantifik ki ena lor enn langaz ki zot koze. Kreolofoli, kreolofoli, be parski se enn foli, se enn lide fol pou selebre lang kreol. Nou ti tabou avan, nou ti konsian ki sa pou, be, atir latansion dimoun. E kreolofoli, parski nou ti pe santre li lor langaz la. Kreolofoli, parski zame ti fer li avan. Alor, sa se enn bien, bien, bien vie souvenir ki nou ne rajeuni pa. Efektivman, 25 an de sela, an lan 2000, mo ti enn etidian, mo panse se ti an deziem ane de BA Humanities, donk mo ti pe etidie angle avek franse sa lepok la. Mo trouv enn profeser pe organiz enn manifestasion siantifik e sirtou ti ena enn program tre, tre ris, tre, tre varie. Antan ki etidian, mo finn interese toutswit. Sete enn program, pou mwa, a lepok, antan ki etidian, vreman interesan, vreman diferan, vreman ris, novater, ki finn sertennman kontribie a seki mo ete zordi. Bon, a lepok, mo pa ti pe tro realize ki linportans ti ena sa levennman la. Sete enn tipe parski mo ti enn koleg dan, anfet, mo ti join an 99, ek kan ena bann levennman, sa lepok, pa ti ena otan levennman lor kanpis, kan ena bann levennman, li paret interesan, nou al, sirtou otour lang kreol, sa finn pik mo kiriozite. Dan liniversite, nou pa ti abitie, ti enn premie. E kan mo ale, sa finn fer mwa plezir, parski ti enn lanbians ki diferan, plis dekontrakte, epi genuine, ena enn kote imin, ena enn saler imin ladan, ki ti interesan, e sirtou sa kote partaz la. Me san realize ki apre kelke zane, apre kelke tan, mo pou al rezwenn lekip pou lekip de diksioner, epi tou bann travo ki ena otour lalang kreol. Efektivman, ti enn zoli lazourne. Mo pa pou rapel tou atelie ki ti ena, me mo rapel santiman sa lepok la ki mo ti ena, ti ena enn fristrasion, parski mo ti anvi al dan tou latelie, e ti bizin swazir enn sel. Mo rapel ti ena teat avek Henri Favori, ti ena Fanfan ti la, ti fer enn atelie kont, e Fanfan ti sant bann sega, li ti ekrir, li ti rakonte, on dirait enn granper asize ki rakont enn zistwar. Ti ena Bruno Rada, de OSB, ki ti la, donk ti ena lamizik osi. E dan enn zourne, mo ti anvi gout tou, me ti dir, nou swazir enn sel. Mo ti al dan latelie teat, E ti mari finn, ti pe aprann nou, kouma dir, kouma bouze dan lespas. Sete enn zourne mari ris. Kapav sa lepok la, nou pa ti pe realize a ki pwin li ti inportan. A set epok la, mo dir, sete petet enn premie. Mo ti fer kameramenn, le debi mi fer la, e apartir de sa, ki boukou zot gagn enn lanprint, zot devlop pli dan lefitir ziska azordi, 2025. Travay lor diksioner pa mal de tan, me seki mo'nn apresie dedan, seki tou sa bann travay ki nou fer pou lalang kreol la, li enn travay dekip. Mem mwa, kom enn grafis ou fer montaz, lavi ki mo ena par rapor seki, si nou mont enn zafer, nou dir, "Ey, bizin fer li koumsa," nou bizin al lekip par deryer la ki, bann la pou diskite, nou asize, nou fer, e le travay. Lan 2000 finn definitivman enn lane inportan pou kreol morisien dan Linion. Ek ansam avek tou bann dimoun andeor UoM ki pe milite pou lang kreol depi boukou lane. Promosion lang kreol atraver sa tip levennman institisionel la, sak lane, permet boukou dimoun servi lang kreol avek boukou plis fierte dan Moris. Nou invit ou al zwenn de trwa dimoun, depi soti pti ziska sot pli gran, ki ena bann lopinion bien partikilie lor kreol morisien. Preske tou sa bann dimoun la, bann ansien etidian UoM. Parski mo plis konpran li. Si mo poz mwa enn kestion an angle, mo prefer dir mwa an kreol, parski an angle, li pa pe ed mo tradir li. Kouma enn Morisien, mo panse ki bizin inplimant sa mezir la, pa zis dan bann kour MSSH, me plito an zeneral, parski preske 90% popilasion Liniversite Moris se bann ne a Moris. Ena enn poursantaz ki bann Morisien ki vinn etidie dan kanpis. Me mo trouve ki ena enn nesesite, akoz ki fer, kan enn zelev ki sorti Lil Moris, li al etidie a lexteryer, bann la aprann sa langaz ki ena dan sa pei. Me ki fer, kan enn foreign student vini dan nou pei, ki fer bann la pa kapav aprann langaz? Dan marketing, si to anvi koz ar lekel dimoun, bizin servi enn lang ki zot konpran e resanti. Kreol donn sa sans la. Li fer kominikasion vinn natirel e vre. Dan Rotaract osi, nou servi kreol pou konekte ar bann zenn e kominote lokal, parski li donn nou enn santiman prop, enn lidantite morisien. Sa mo pe fer montaz, indien, angle, franse, e biensir lokal, e kreol, e kreol li telman enn zoli langaz, ki zafer rann li pli zoli ankor, se so sinplisite. Mo ti ena de kamarad ki ti pe franse, dan sa group la, si mo pa tronpe, ti ena bann rezon kreol. Donk, antan ke dramatirz, tou mo bann pies, mazoriterman, sete an kreol. Parski lalang kreol, se nou disan sa. Nou santiman plis alez, malgre ki mo'nn zwe an angle, franse pandan letan depi mo zenn, zwe an angle, an franse, dan diferan festival, tousa. Me dan lezane 70, kan lager pou lalang kreol, mo trouv mwa plis, dizon, exprim mwa an kreol, parski kan nou lor lasenn, li plis natirel. 25 an promosion lang kreol dan UoM, 25 an foli, me bann zoli foli. Sa levennman la finn ouver laport pou plizier proze mazer, kouma mizanplas diksioner morisien, ki enn lanblem pou lidantite morisien, me ki finn sirtou debous lor bann kour kreol morisien dan UoM. Kan ou dir dimoun pe etidie kreol dan UoM, souvan kestion ki poze se: ki ena pou aprann ar kreol? Oubien, kot pou ale ar sa? Anou al zwenn sa bann etidian. Li ena enn rises, le kreol morisien, ki li enn lang ki nou panse nou kone pa parski nou Morisien. Me apre, kan nou trouve deryer, ena otan de travay ki lezot lang la, e nou bizin, nou donn li so linportans parski se nou lang nasional, nou lang maternel. Sa montre mwa boukou parski mo ti inpe etone, sirpriz, me sete enn bel sirpriz kan mo fer modil la, parski nou pa ti gagn lokazion dan bann lane presedan etidie ki manier bizin ekrir kreol bien, korekteman, de manier ofisiel. Kan mo finn rant liniversite la, mo trouve ki nou ena enn modil an kreol. Mo trouv sa siper interesan parski mwa, mo pa ti kone mem, mo dir, ena enn fason ekrir kreol, tousala. Mo pa ti kone mem ki li enn langaz ki rekonet siantifikman. Me atraver sa modil la, mo'nn aprann boukou. Alor, modil la servi mwa parski mo fer enn staz kot nou ti bizin fer bann tradiksion an kreol. E si mo pa ti swiv klas la, forseman mo pa ti pou kapav ekrir. Donk, mo rod internship partou, pa pe gagn internship, mo avoy mail partou. La, mo dir, les mo tant, koumadir, mete ki mo ena lexperyans par rapor a modil kreol, e mo ti fer enn internship a CSU, Creole Speaking Union osi. Lerla mo avoy mo CV, mo atas sa ansam. Mo gagn enn mail depi enn konpagni. Li dir mwa koumsa ki interese get mo rezilta par rapor a kreol, get bann zafer ki mo fer, parski li deza ena kota intern, me li interese pou pran mwa parski mo ena sa formasion esansielman lor kreol la, e ki li pe anvi diversifie inpe so bann post lor social media, so bann fason kominikasion mem. Li anvi met li an kreol parski trwa kar dimoun koz kreol aster. E kreol, li vremem kre enn bonding ki for ek lapopilasion. Donk, zot pe anvi integre kreol, e mo ti parmi bann premie dimoun ki'nn integre kreol dan sa konpagni la. Parski li ti pe anvi azout enn dimansion kreol dan so bann post, tousala. Donk, mo gagn internship gras a kreol la. Kouma zot finn trouve dan sa video la, seki finn koumanse an 2000 pe port bann zoli fri azordi. Lang kreol detrir bann frontier ek rasanble tou dimoun. Anou ansam kontigne fer li viv, grandi ek briye pou bann zenerasion ki vini. Donk, mersi bann etidian liniversite pou sa partaz la. Donk, aster la, donk, nou pa pou tro tarde, parski mo panse nou deza enn tigit an retar lor nou program. Prosin item ki ena lor sa program la, se enn tab ronn lor literatir. Me avan ki zisteman nou al dan parti tab ronn lor literatir, les nou pou invit enn dimoun ki pou fer nou viv literatir. Donk, mo ena plezir invit Marie-France Favori pou enn zoli prestasion. Mo invit zot get sa. Zot kapav aplodi. Enn zour, dan enn pei, ti ena enn ti garson ki ti apel, ki ti apel, ki ti apel Tizan! Enn gramatin, dan so badinaz, li may enn sotrel. Li kriye, "Papa, papa! Get sotrel mo finn gagne dan mo badinaz!" Papa, papa pran sotrel. Li donn Tizan enn fles. Tizan ale, li zwenn so mama, "Mama, mama! De fles mo finn gagne, papa. Papa ki finn pran mo sotrel, sotrel mo finn gagne dan mo badinaz." Mama pran fles, li donn Tizan enn koko. Tizan ale. Pas dan bor enn larivier, li trouv enn mamzel pe bwar dilo dan larm li. Ah! Mamzel, mamzel, kouma to fe? Bwar dilo dan larm li? Avek koko, pran li, kas li. To pran so koko, to manze, to pran so lakok, to bwar dilo. Ala mamzel pran koko, kase, manze, pran lakok, bwar dilo. Ala Ti Zan koumans plore. Mamzel, mamzel, mo napa konn sa. Rann mwa mo koko. Koko mo ti gagn ek mama. Mama ki ti pran mo. Fres mo ti gagn ek papa. Papa ki ti pran mo. Sotrel mo ti gagn dan mo badinaz. Mamzel donn Ti Zan enn panie lanti. Ti Zan ale. Li ariv dan lakrwaze. Li trouv enn pizon. Abe, mank ti ros la osi, me pizon, pizon, kouma to bet? Mank ti ros la osi, me. Avla lanti. Ti Zan fann lanti, pizon manze. Pizon, pizon, mo napa konn sa. Rann mwa mo lanti. Lanti mo ti gagn ek mama. Lanti mo ti gagn ek mamzel. Mamzel ki ti pran mo. Koko mo ti gagn ek mama. Mama ki ti pran mo. Fles mo ti gagn ek papa. Papa ki ti pran mo. Sotrel mo ti gagn dan mo badinaz. Pizon donn Ti Zan enn plim. Ti Zan ale. Li pas dan bwar lekol, li trouv enn zekolie ape ekrir dan papie. Samem ti morso dibwa. Zekolie, zekolie, kouma to bet? Ekrir dan papie, samem ti morso dibwa. Avla enn plim, pran li, tay li, fer to louvraz. Zekolie pran plim, taye, fer so louvraz. Avla Ti Zan koumans plore, zekolie, zekolie, mo napa konn sa. Rann mwa mo plim. Plim mo ti gagn ek pizon. Pizon ki ti pran mo. Lanti. Lanti mo ti gagn ek mamzel. Mamzel ki ti pran mo. Koko. Koko mo ti gagn ek mama. Mama ki ti pran mo. Fles. Fles mo ti gagn ek papa. Papa ki ti pran mo. Sotrel. Sotrel mo ti gagn dan mo badinaz. Zekolie donn Ti Zan enn vie kaye. Ti Zan ale. Li pas divan enn laforz. Li trouv enn forzron ape alim dife avek lapay mouye. Ah, forzron, forzron, kouma to bet? Alim dife ek lapay mouye. Ha, avla enn vie kaye, pran li. Alim to dife. Forzron pran kaye, alim dife. Avla Ti Zan koumans plore. Forzron, forzron, mo napa konn sa. Rann mwa mo kaye. Kaye mo gagn ek zekolie. Zekolie ki ti pran mo. Plim. Plim mo ti gagn ek pizon. Pizon ki ti pran mo. Lanti. Lanti mo ti gagn ek mamzel. Mamzel ki ti pran mo. Koko. Koko mo ti gagn ek mama. Mama ki ti pran mo. Fles. Fles mo ti gagn ek papa. Papa ki ti pran mo. Sotrel. Sotrel mo ti gagn dan mo badinaz. Forzron donn Ti Zan enn lake bef. Ti Zan ale. Li ariv dan bor laplaz. Li anter lake bef dan disab. E li kit enn ti bout deor. Apre sa, li kouri lakaz lerwa. Lerwa! Lerwa! Donn mwa 50 doumoun pou mwa tir mo bef ki finn anter dan disab. Lerwa te gagn bon ker. Li donn 6 an, 50 dimoun. Ariv dan bor laplaz. Trap lake bef. Ise, ise, ise. Ah! Lerwa, lerwa! Sans la finn kas lake mo bef. Mo bef finn anter dan disab, mo bef finn perdi. Abe lerwa ti gagn bon ker. Li fer Ti Zan kado enn vas. Samem dernie fwa dan pei Moris, nou finn trouv enn sotrel vinn enn vas. Mersi ankor, Madam France Lefavorit. Sak fwa mo ekout li, mo emerveye a sak fwa, koumadir, pena enn fwa ou ekoute, apre ou dir, ok, enn fim, ou gete enn fwa, apre ou dir, sak fwa ou ekout li, ou reviv mem lemosion. Donk, bravo, mo demann zot reaplodi li bien ankor enn fwa. E zisteman, donk la, mo pa dir zot pa'nn pare. Asterla, nou pare zisteman pou nou pas ek dernie parti nou selebrasion, notaman enn tab ron ki nou ena lor literatir kreol. Literatir kreol ki ena enn saver partikilie, kouma zot finn trouve la, zot finn temwin. E donk, pou zordi, nou pe donn laparol plizier oter morisien ki pou sir plas, me osi atraver video. Donk, mo pou invit Lindsay Collen, mo pou invit Alain Fanchon ek mo pou invit Anas Remootally pou vinn rezwenn nou. Ek mo pou invit nou de siper moderatris, Cindy Desal ek Megan Rose. Cindy, pou Profeser Corporan, gagn lokazion mansionn li taler la, li fer parti premie batch, nou kapav dir, profeser Prévôt-Beg, ek Megan, premie batch BA French and Creole Studies. Donk, dan lasal, nou ena osi de etidian BA French and Creole Studies, Emily Antoinette ek Dima Ramkissoon, ki pe etidie lang kreol dan zot bann kour, e donk, bann la probableman pou ena bann kestion apre. Donk, mo inform zot ki nou ena apepre 1 erdtan, ou enn tigit mwins, parski nou zis, zis, zis an term letan. Donk, mo pou, asterla, be, pas laparol bann moderatris pou laswit. Mo demann zot aplodi bann la. Madam, misie, bonzour. Nou ena plezir pou akeyir an prezansiel ek an virtiel bann reprezantan diferan zenerasion ekrivin kreolofonn dan kad Lazourne Internasional Lang Kreol 2025, ki pou met an avan rises, diversite ek dinamism literatir kreol. Dan tab ron zordi, nou pou ena loportinite pou diskit, esanz ek explor diferan vizion ek stil lekritir parmi bann ekrivin prezan. Pou koumanse, mo tenir a remersie tou dimoun ki prezan dan lasal ek nou bann ekrivin. Aster, avan nou koumanse, nou tab ron pou divize an de parti. Mo pou les laparol Cindy pou kontigne. Mersi, Megan. Alor, premie parti, li sinp, short e sweet. Ah ben. Alor, nou pou invit zot get enn video, zisteman, bann artis, ekrivin ki pa prezan avek nou zordi. Donk, nou fer enn montaz video kot zot pou trouv, zot pou tann sa bann diferan artis la exprim zot. Mo koumans ekrir a laz 10 an, 11 an. E o debi, pou mwa, li ti zis enn fason ki mo kreatif otour langaz, mo servi bann mo pou exprim mwa. Si ena kiksoz ki tous mwa, esey imortaliz li atraver mo bann mo. E biensir, mo ti koumans ekrir o debi an angle ek an franse, parski se ti bann langaz ki ti pe ansegne alepok dan lekol. Ofil dezane, mo'nn ekrir lor bann tematik kouma lanatir, relasion imin, renesans, bann size ki, kouma dir, ti pe fasinn mwa boukou, lamer, entre autres. E se resaman, savedir an 2015, kan mo ti pe pasaz MIE pou fer formasion pou vinn profeser kreol morisien, ki mo'nn gagn enn deklik pou ekrir an kreol. Ofet, alepok, ti ena enn konkour ki ti lanse par Creole Speaking Union, enn premie konkour literer, e mo'nn prezant enn rekey kourt poezi an kreol pou sa konkour la. E par laswit, mo ti prime ansam avek de lezot partisipan. Kan mo'nn koumans ekrir an kreol morisien, sa enn lot lavantir koumanse. Se enn fason aksepte nou kreolite, enn fason aksepte enn parti nou lidantite ki ti anferme, ti anferme, enn lespri ki, malgre lindepandans, ti ankor kolonize, parski nou ena souvan tandans exprim nou bann lemosion, idantifie nou dan bann langaz ki pa pou nou, angle, franse. Tandi ki nou lang maternel, li la, li ena enn vokabiler ki ris, li ena bann expresion ki ris. E pou mwa, lekritir an kreol, li vinn enn experyans liberater, bizin dir. Mo santi, kouma dir, ki mo pe dekoloniz mo lespri, mo pe konekte avek enn parti pli otantik momem. E se enn zafer ki mo panse nou tou nou bizin resanti, partaze, nou tou ki, kouma dir, dan lemond literer. Ki vreman inflians mwa, me tou dimoun dan mo zenerasion, se sa, sa a ete Dev Virahsawmy. O depar, to pa panse, dizon, ki se enn lang ki kapav poetik. Pou linstan, mo pibliye zis mo mem rekey avek enn rekey pou tifi, e enn de zan mo refleksion lor la, pou mo kapav osi pibliye lezot oter, mo anvi osi pibliye lezot oter, sirtou an kreol. Anfet, piblikasion bann rekey poezi a Moris, li konplike, ki swa an franse ou an kreol. Parski pena enn vre lektora, kouma nou dir, pou sa. Si nou anvi, mem kan nou fer Alfabe, nou anvi ki dimoun kapav aste liv la. Parski mwa, si mo aste liv la, mo kone ki ariv enn moman, kan ena enn pri tro for, be nou fer leswa pa aste, parski, bon, se pa pou enn liv bwat an gou, nou anvi fer enn bon liv, kouma nou dir, enn, koumsi nou fer enn sort orizinal. E nou rod enn sponsor pou enn rezon bien sinp, se ki nou pa anvi ki sa liv la, li zis enn fwa, enn dimoun dan Chamarel, se depite teacher, li zwenn mwa kot li, se mwa, we, me mo trouv twa to fer enn sort, se pa dimoun. Mo pa kapav ekrir enn liv koumsa san invitasion, et cetera. Li invit mwa, si se enn klas de grade 6 an kreol, mo pas enn zourne laba. Mo dir li san okenn zer, mo dir, mo pa fini poezi, mem lekol fransez, et cetera. Me pou mwa, sa a ete petet pli gran souvenir ki reste ziska prezan, parski sa bann zanfan la, zot anvi, parski zot pe ekrir an kreol an plis, ziska apremidi, e apremidi, enn restitisyon, setadir enn dizenn de text ki zot ekrir. Sa osi inportan. Petet konsey, se enn konsey ki mo mem, kan mo fer enn atelie poezi, mo dir bann dimoun, bann zenn, parfwa mo fer dan lekol primer, dan lekol segonder. Anfet, bizin kontign ekrir, se enn travay tou an permanans. Mo finn rant dan literatir bien zenn, gras a Henri Favori, Marie-France Favori, avek ki mo ti pe fer teat. Se koumsa ki mo koumans ekrir, se koumsa ki mo dekouver langaz kreol, teat an kreol, e mo finn koumans ekrir bann sante avan. Apre, bien vit, kan mo ariv Liniversite Moris, dan premie batch French and Creole Studies, mo koumans ekrir an kreol e sorti mo premie roman an kreol ki apel Tigann travers enn fam pran divan kontrer. Enn roman ki ouver enn bann laport extraordiner pou mwa, li al dan plin direksion, li vinn enn komedi mizikal, enn liv audio, li tradir an franse osi. Apre sa, finn ena ankor enn deziem roman an kreol ki apel Vike Fler Kann, e plizier lot pies teat, e lor bann kont Moris, lor bann lezann Moris, ek lor bann lezann La Réunion osi, donk mo finn gagn lasans osi ekrir pou lezot dimoun dan plizier kad. E ala li la, se koumsa ki literatir finn ouver bann laport, pou ki zordi mo retrouv mwa lwin, me kontan, fier ki mo pe kapav amenn langaz kreol, literatir kreol, an kreol osi, e dan Lamerik, fer bann Amerikin dekouver seki nou ena kot nou. E dayer, biento, mo pou koumans prezant nou bann konferans, donk biento ena enn konferans dan Pittsburgh ek dan Indiana, lor lamizik sagos dan literatir. Donk, ala li la. Mo espere ki zot pas enn bon moman dan Zourne Internasional Kreol, zot dan mo leker, e a biento. Mo ti ekrir de trwa ti poem tanzantan, me dimansion kiltirel, se linportans literatir dan devlopman imin. E sa ki amenn an 1972, kan mo prizon, trwa ev an lang kreol, an morisien. Li, Lafime Marizie, Disip Sin Lwi. E pli inportan ki tou, dan tou mo bann ev, se fam ki devir tou an ev, ki fer bann zom kone. Par exanp, dan Li, se Angela. Expre mo apel li Angela. Enn sel karakter, fam, li metres Hawaii, me ariv enn moman, li degoute par sa. Savedir fam ki pran so distans e dominasion zom. E tou sa, se bann lide ki nou devlope dan enn form trazedi. Seki inportan, kouma dir, premie fwa, apar pri literer, me premie fwa ki mo travay ti gagn sikse popiler. E boukou dimoun koumans santi ki mo ena enn lang boukou rafinman. Mo'nn ekrir ant 2000 e 3000 poem. E tou enn variete poem. Se sa ki inportan, se pa zis kantite, me tou enn seri zar. Apar sa, ena bann sone, mo apel li sonet, mo krwar li sonet. Seki interesan ek enn sonet, li diviz an de parti. E li montre klerman ki lavi enn kontradiksion. To ena enn tez e to ena so antitez. E so premie mitan, li gagn tez, to gagn so kontrer, antitez. Mo'nn ekrir par santenn sonet. Mo'nn ekrir bann od. Me ena enn travay ki mo ti fer, mo'nn ekrir enn monolog dramatik ki apel Trip Sere Lagorz Amare, ki kot narater la pe koz ek enn oditer ki pa paret, ki pa la, me ki la anmemtan. E dan tou sa bann poem la, tou enn variete, diferan zar, e ki mo'nn introdwir dan nou lang. Mwa, mo dir, bizin kapav ansegn lar poetik. Pa ansegn poem, me lar poetik ki ete asonans, ki ete rim, ritm, etsetera. Tou bann teknik poetik. Nou bizin ansegn sa, ki bann zanfan kapav apresie literatir. E mwa, Souvan, me, wi, kreol pa enn lang sa, to kapav tradir Shakespeare, to kapav dir seki Shakespeare dir an kreol. Mo'nn tradir nef pies Shakespeare. E bann pli gran, pli difisil, King Lear, Hamlet, Othello, Macbeth. Apre, mo'nn tradir osi Antony and Cleopatra. Enn ta senn dan vid, se Match de Cléopâtre, et cetera. Nef. Sa pou montre dimoun ki lafors nou lang. Me apar sa, mo'nn tradir osi Keats, Blake, La Fontaine, Molière, tou sa existe dan nou lang. Tradiksion, li enn zafer extrememan inportan pou devlopman enn lang. Nou, bann ene, bann senior, inn fer enn bon parti travay. Bann middle age pe fer enn bon travay, me bann zenn koumans prepar zot, parski nou challenge osi. Dapre lord bann kat video, nou finn gagn loportinite pou ekout refleksion ek vizion Tenosha Jadusingh, Michel Ducasse, Mélanie Pérès ek Dev Virahsawmy lor literatir kreol. Seki resorti dan sa bann video la, se a ki pwin li inportan pou ki nou ankouraz nou bann zenn pou lir ek ekrir an kreol. Kifer? Parski kouma Mélanie inn dir ek bann lezot ekrivin ki mo finn mansione, lang kreol, literatir kreol, li ouver laport ek li donn nou zarm, ki zarm ki permet nou prezerv ek transmet bann savwar lokal. Aster, nou pou pas dan deziem parti nou tab rond. Pou deziem parti la, mo ena plezir pou akeyir bann lavwa for dan literatir kreol. Akote mwa, mo ena Alain Fanchon, enn poet ek romansie morisien ki exprim lavi ek limanite atraver so bann text. So poem Ti bato papie, ki mo sir zot tou inn bizin lir, ki'nn sorti an 1989, finn tradir dan 55 lang ek an bray. Enn rekonesans internasional pou literatir kreol. Li finn osi ekrir enn roman, Lamarenn lavi, ki koz lor bagar rasial 1968. Apre Misie Alain, mo ena Lindsay Colin, enn ekrivin, tradikter, poet, ki servi lang kreol pou koz lor lasosiete, lavi, me bien pli inportan, drwa imin. Li finn ranport le Commonwealth Writers' Prize e li finn ekrir plizier text ki kontigne inpresionn nou ziska zordi, notaman Mision Garson, Laport la, et cetera, ek mo invit zot get tou so bann text. Apre Lindsay Colin, nou ena Anas Regoumali, enn zenn oter kreolofonn ki kontan eksperimant poezi modern, kouma haiku, ki nou pou gete taler, dan liv Mo lavil, enn liv ouver, edite par Ledikasion pou Travayer an 2017. Li finn osi ranport deziem pri konkour literer par CSU avek so nouvel Longanis, Saser, Korbo ek lezot ti zistwar an 2018. San pli atann, mo les laparol Cindy pou nou koumans enn fwa. Pou nou kontigne, Megan. Pou koumanse. Alor, donk, kestion. Zot etann mwa? Alor, mo pou poz zot enn ti seri kestion kot zot tou pou gagn, anou dir, 1 minit pou reponn. Sak panelis pou gagn 1 minit pou reponn. Donk, enn premie kestion, ki finn pous zot ver lekritir, pou ekrir. Taler la, nou trouv enn form expresion avek Favori, Marie-France Favori. Me zot, zot dan lekritir, ki finn pous zot dan lekritir? E dabor, mersi CSU pou linvitasion, pou depi gramatin kapav expoz nou travay ek lokazion pou partisip dan sa partaz la ansam avek zot. E par rapor a kestion ki finn pous nou ver lekritir, kan mo pans sa, se, mo panse ki dimoun ki ekrir oubien fer ninport ki lar ki zot ena fasilite, ki zot santi zot ena enn kalite par rapor a sa. E enn pwin ki inportan, se kapasite amas bann kiksoz, amas bann kiksoz. Savedir, ena kiksoz ki mo santi ki kan mo trouve, kan mo viv, li res dan mwa. E ena enn moman, bizin tir li, bizin fer li sorti. Donk, li akimile, li akimile, li akimile dan nou lexperyans lavi, dan nou relasion avek dimoun, dan tou seki nou viv, ena bann kiksoz ki zame nou bliye. Ena kiksoz ki nou trouve, me ki li res la, e ki ena enn fason li bizin sorti. Donk, li sorti dan form, parfwa form enn poem. Parfwa la, li sorti dan lamagaz lavi, form enn roman. Parski se enn kiksoz ki akimile lor letan, ena boukou evennman, donk, li dan enn fason ekrir pli long, li sorti form enn roman dan lamagaz lavi, me bann poem, li sorti pli kourt, li sorti pli vit. Donk, me tousala, mo panse ki kan nou resi tir sa ki akimile la, li amenn enn sertenn soulazman dan nou, e anmemtan, li amenn enn partaz dexperyans, enn fason kree relasion ansam avek bann lezot dimoun ki lir sa travay ki nou fer la. Donk, mo gagn boukou retour par rapor a seki dimoun resanti, par rapor a kestion ki zot santi dan ekri la, par rapor a seki nou transmet ladan, donk bann valer ki nou transmet ladan, donk sa kree enn relasion espesial par rapor a sa bann kiksoz ki nou santi ki akimile dan nou la. Vwala. Mersi, Alain. Nou pas laparol Lindsay mintnan. Wi, enn zoli selebrasion ki nou organize par Creole Speaking Union pou zordi. On dirait, depi mo bien tipti, laz 6 an, mo inpe obsede ek lekritir. E mo tir mo premie liv momem, ki mo finn fer bann ti estanp. E mo fer plizier kopi, mo fer li bann liv avek so pazinasion tou, mo donn dimoun, kan mo ti ena 6 an. Lerla, ant mo 12 an, koumadir Form 1 a Form 6, 12 an a fini lekol, mo ti gard enn diary toulezour. Mo dimoun lekritir mem. Me lor ekrir bann liv, bann roman, ki mo konsey ki petet pa seki mo ekrir plis, hein, mo ekrir plis bann zafer lor sitiasion sosial ek politik, an term kantite. Me akoz mo militan politik pli avan, mo toultan pe dir bann kamarad, me kan gagn letan, kan bann zafer pa sofe kouma dan bann lane 70, ena lagrev toulezour, manifestasion toulezour, tousala. Kan mo gagn letan, mo pou ekrir enn roman. Kan bann zafer bizar arive, mo dir, we, mo pou met sa dan sa roman ki mo pou ekrir. Lerla bann kamarad koumans dir, "E, Lindsay, kosa roman ki to pou ekrir? Apre pou met sa ladan." Mo gagn bann lide, koumadir 10 a la demann lor radio. Mo koumans not sa bann zafer la. Lerla, efektivman, apartir, kapav dir lane 88 par la, vremem, sosiete vinn lour. Li pa sa kantite dinamik ki ou per, ou pa al manifestasion ankor, larevolision vini, koumadir, sa inn kalme net, net, net. Lerla mo dir, mo pou ekrir enn roman. E koumsa mo ekrir mo premie roman, There Is a Time. Li ti an angle, an angle. Kifer an angle, mo ti sey ekrir li an kreol, me, e mo ekrir kreol fasilman parski mo ekrir boukou, boukou, boukou lartik ariv sa dat la. Li pa enn kestion teknik. Me mo realize ki pankor gagn enn lodians ki lir roman an kreol. Alor, mo pa kone pou kisannla mo pe ekrir. Tandi ki mo ena dan mo vi, se 20, 30, 40 kamarad ki mo kone zot lir bann roman an angle, diskit ar mwa, tousala. Alor, mo kone mo pe ekrir zot sa roman la pou sa bann kamarad la, dan lalit ek ayer. Alor, mo pe ekrir pou enn sertin nonb limite dimoun. E lerla, kan mo ti gagn sa gran problem kot mo deziem roman, The Rape of Sita, bann. Kan mo fer There's a Tide, mo pa enn ekrivin dan mo latet. Mo zis ekrir sa roman ki toultan mo pe dir mo pou ekrir kan mo gagn letan. Me kan mo tir mo deziem roman, The Rape of Sita, li inpe kouma Alain pran enn size difisil, kan li pran bagar rasial pou ekrir enn roman. Mwa, mo fer enn roman otour viol, kan li ti enn tabou net dan sosiete Moris. Lerla, seki inn arive, deza li difisil pou ekrir enn roman difisil emosionelman lor enn size koumsa. Lerla, li pa zis li bann, li interdi. Me osi, mo ti gagn kantite menas, menas de mor, menas de viol piblik, etsetera. E li ti enn lepok bien, bien difisil. Kan sa li fini, koumadir, mo ti gagn inpe difikilte pou ekrir. Ki manier mo pou reekrir? Mo santi otosansir pou vini. Me lerla, li preske arive net. Lerla, kan mo ekrir sa roman Getting Rid of It, trwaziem, koumadir, get so tit, mo pe tir sa difikilte pa lir, e mo swazir enn size difisil, tabou ankor. Fos kous ek lavortman. Fetis pena plas dan roman. Alor, mo al pran mo kouraz, mo al ekrir enn trwaziem. Sa la pa'nn fer firer, korek, pa'nn gagn menas de mor, nanye, mo ankor la. E lerla, mo santi enn roman vini, ki mo ti pou ekrir li an angle, enn roman, koumadir, emansipasion zanfan. Sa bout la, lor enn garson, tou lezot kote fam. Lerla, Michon Garson pran nesans e depi so koumansman, li an kreol dan mo lavi. Lerla, premie fwa mo fer enn long zafer an kreol, mo santi, me li difisil parski mo pe invant dimoun ki pou lir. Mersi, Lindsay. Donk, mem kestion pou Mersi e pou linvitasion e osi difisil pou koze apre Misie Alain ek Madam Colin, toulede dan enn fason, enn fason mwa. Misie Panchon, mo ti tradwir so poem, enn ti bate papie an danwa. Mo ti pe res Denmark alepok, e kan sa ti proze la ti vini, mo ti kontakte Ledikasion Travayer, la mo enn kamarad danwa, mo tradwir poem la an danwa. Me pa ti res danwa, se la mo konpletman oubliye, mo perdi depi 10 an, mo retourn Moris. E Lindsay Colin, mo travay dan Ledikasion Travayer, e mo pou edit enn mo bann liv, se Mo lavil, enn liv ouver, ki enn rekey haiku, ki se rakont listwar Porlwi atraver bann haiku. Haiku, se enn ti poem zapone ki swiv enn reg bien partikilie, ena trwa silab, sink silab ek trwa silab. Donk, atraver sa bann ti poem la, mo sey rakont listwar Porlwi. Me mwa mem ki fer mo ekrir, me mo bizin remersie mo papa, ki ziska bien, bien tar, nou pa ti ena televizion lakaz. E ki li ti fer, li ti met mwa enn libreri Porlwi, libreri L'Echelle, bann dimoun ki kone, ti pre kot Zardin Konpagni, li fini ferme, Junior Junction, aster la. E laba, mo ti pe al laba tro souvan, ki mem bann la dir mwa, mo pe vini toulezour, mo garson. Alepok, pa ti computerized, ti bizin reg enn bout papie, enn par enn, demann mo ti kart. E donk, mo lir telman, telman boukou. E ki mo ti pe lir, sirtou bann Club des Cinq, Six Compagnons, Enid Blyton. Mo vinn dan Form 2, mo ankor pe lir Enid Blyton, mo rapel, mo gagn komanter, mo pe lir liv dan klas, mo Miss Art dir mwa koumsa, dan Form 2 pe lir Enid Blyton. Mo pa, anfin, sa enn les mwa fason. Mo al libreri, mo al pran enn liv Aristote, ki apel Politik. Politik. Mo pa konpran nanye. Mo retourne apre enn semenn, me lerla, premie liv ki tous mwa, mo pran enn liv apel par Camara Laye, L'Enfant noir. Boukou etidian lir le program, L'Enfant noir, se enn liv ki vreman tous mwa, enn lexperyans enn zanfan afrikin. E vwala, donk se atraver lektir, lektir, e dizon enn levennman ankor ariv mwa. E enn ekriven ki mo bien kontan, se enn ekriven amerikin, William Faulkner. Donk, enn sagrin damour, ou pa donn enn kout bal, ou ekrir enn liv. E par sa larzan, mo pa kontan ekrir enn liv, me mo kontign lir, explore boukou. Me apre, telman ou lir, ou lir, ou vinn kouma enn drom ki tro ranpli, e ou bizin koumans inpe tir li. Donk, lekritir se inpe enn exutoire de tou sa ki mo ramase. Vwala inpe. Mersi bien, mersi Anas. Donk, la, dan tou seki zot inn dir, mo pe get mo lalis kestion, mo dir, ok, donk, wi, sa tik, sa tik, sa tik. Donk, zot inn anglob inpe tou, koumsi, bann diferan eleman ki nou ti pou poze par apre. Be, petet la, Alain inn dir ki li, bon, li ekrir, li normal ki li ekrir pou li fer, met lor papie seki li finn ramase, ramase. Nou trouv sa revini avek Anas ankor. Li dir petet li, so bann kamarad ki pik pik li, we, to met sa dan to liv, to met sa dan to liv, finalman, li vini. Sof ki li dir si li ena difikilte pou ekrir dabor an kreol, ti ekrir an angle. Kestion ki mo ti pou poze la pou nou fini sa parti la. Zot swa lekritir, kitfwa pou Lindsay, pa neseserman reponn, parski avan ti pe gagn difikilte pou ekrir an kreol, ti ekrir an angle dabor, answit kreol la li vini, koumsa. Right? Me zot swa pou ekrir an kreol, eski zot ti kapav ena lot swa pou ekrir dan enn lot lang, me zot pe swazir pou ekrir kreol, oubien li vinn de facto? E bon, avan ekrir, inpe kouma Anas inn dir, li ena boukou lir. Donk, lir bann liv, parfwa, bann liv kouma Indian Python la, mo kapav lir de, trwa dan enn zour. Pa enn, me de, trwa dan enn zour. Ena sa pasion pou lir la. Me anmemtan, pli mo lir, plis enn kestion pe fatig mwa. Kouma dir kan enn liv an franse, kan enn Franse pe lir li, kan pe pas lagar Lilor, kan pe ariv lagar, trin pe ariv Lion, li pe desann, et cetera. Li pe kapav vizializ, sa se so realite. Li pe lir bann liv dapre so realite. Donk, pou mwa, mo dir, be kifer isi nou pena bann liv dapre nou realite? Donk, e nou premie realite, se nou langaz. Savedir sa, nou pe lir liv la dan so langaz, e li dapre so realite. Donk, sa ti pe enn zafer ki mo ti pe porte. E kan nou ti pe fer literatir dan lekol, nou pa ti pe, anfin, nou pa ti pe sant li dan tou so dimansion. Savedir kan fer teat, donk, nou pe etidie, nou pe trouv enn text teat, nou pe trouv sertenn kiksoz, sertenn tem, me kan apre mo al get bann teat kreol, bann teat Dev Virahsawmy, Arbre, c'était magnifique, Zeneral Mabek, et cetera, e la, kouma dir, enn lalimier inn alime, kouma dir, enn gran sok. E la, mo trouv tou sa ki ti pe dir nou dan teat la, ki nou pa ti pe trouve dan sa dan lekol. E kan mo get Ras, Henri Favori, bien, enn pli gran lalimier ankor, enn kiksoz ki pous mwa apre fer teat avek Henri. Donk, savedir, seki nou resanti dan nou langaz, dan nou realite, li diferan de seki nou santi dan lot realite. E sa fer mwa rapel, sa wikenn mem la, dan enn zournal ki sorti dimans, so tit, so editorial, inn dir, eskiz mwa, inn dir, La dignité et les couilles. Donk, mo dir, si sa dimoun la ti met sa tit an kreol, li touzour ti soke. Ti pou ena sansir. E vwala. Parey kouma nou trouv enn kiksoz koumsa, nou soke, inpe negativman, si nou kapav dir. Me si nou depas bann santiman, bote, bon kiksoz dan literatir, nou bizin kapav partaz li dan nou langaz. Donk, se tou sa bann dimansion la ki fer ki mo santi ki, kan mo ekrir, mo bizin ekrir dan langaz kreol, e mo remersie tou bann pionie ki finn ouver laport pou ki aster la nou pe kapav ekrir kreol. Mersi bien, Alain. Petet Anas? Wi. E pou et fran, mo pa ekrir selman an kreol, mo ena lokazion ekrir an franse e mem pies teat an angle. Me ou'nn mansionn Misie Favori, mo pa'nn get pies la live, me mo'nn gagn lokazion lir Tras. E sa ki zoli ek literatir, mo'nn lir Lindsay Collen, kan mo ti Copenhague, ena de so bann liv dan libreri laba, ena Mutiny, mo krwar lor konba bann Chagosien. Epi ena Getting Rid of It, mo'nn lir sa a Copenhague. E, me kifer kreol an partikilie, mo trouve ena bann zafer ki pa kapav tradwir, me ena bann zafer ki pa kapav tradwir, mem si mo met enn text an franse, mo pou met sa parti kreol la ladan. E mem ki parey kouma an angle, me la, pou le moman, mo kapav dir mo pe travay lor enn pies teat an kreol, e sirtou pou bann dialog pou lang parle. Mo kapav dir enn deskripsion, mo kapav, li ok pou dekrir, petet an angle, an franse ou enn lot lang. Me pou bann dialog, personelman, mo gagn parfwa difisil kan mo pou pas enn lot lang. Donk, se orizinal kreol mem ki kapav pli donn sa saver la. Veikil. Veikil bann emosion ki mo anvi fer pase. Mersi bien, mersi, Anas. Ou kapav fer mikro la. Alor. Mersi boukou. Donk, baze lor tou seki zot inn dir, donk, kouma Dokter Corporan ti dir dan so diskour taler la, la nou pe vinn lor enn kestion bien inportan. Dapre tou seki zot inn dir e dapre kouma zot inn koumans lekritir, ena sertin depi pli zenn, ena inpe pli apre dan lavi, dapre zot parkour. Donk, kifer pou zot, dapre zot, eski kreol morisien, kan nou pe ansegn li, eski literatir kreol, li zwe enn rol inportan? Eski so lansegnman li inportan dan lekol? Wi, mo la asize. Donk, se par rapor a literatir kreol. E ki so linportans, ki so pertinans, kifer dapre zot antan ki ekrivin, li inportan ki nou fer li dan lekol? Bon, gramatin mo ti dir sa, mo krwar dan enn interview MBC. E dan lekol, se plas kot nou vremem travay lalang. Kot nou travay lor lalang. Depi tipti nou aprann lang angle, lang franse. Erezman, inn resi ena sa progre ki nou pe aprann lang kreol la, parski ena zanfan ki mo ede pou lekol, me mwa, mo sagrin zot, parski mo pe bizin montre zot bann mo ki pena rapor ar zot realite, zot pe anfet, e zot pe aprann ekrir, lir dan enn langaz etranze. Alor ki enn Franse, enn Angle, zot aprann lir, ekrir dan zot langaz. Donk, Moris, nou, nou pe aprann lir, ekrir dan enn langaz etranze. E kan nou dir zanfan bann mo ki li pa konpran, donk, ena boukou difikilte pou li resi gagn sa fason ekrir la, pou li resi kone, pou li resi lir. Kouma profeser Corporan ti dir boner, donk, kreol li enn langaz ki aksesib parski nou ekrir li manier nou tande, nou tann li manier nou ekrir. Donk, savedir li ena enn koneksion pli direk, me anmemtan, kan nou fer literatir, literatir, nou panse li amenn enn matirite dan nou. Li amenn enn matirite dan nou parski nou gagn atraver seki nou lir, seki nou etidie, nou gagn enn koneksion, enn relasion avek boukou oter, boukou lexperyans lavi ki zot mete dan zot bann ev, ki nou amenn nou ver sa matirite la. Donk, se sa miltiplisite ki nou lir dan lekol, e kan nou lir li dan nou langaz, kouma mo dir taler la, nou pa resanti li parey. E kan nou lir osi dan nou langaz, nou pa zis mo ki nou lir desifre, me nou resanti bann zafer dan tou sort form. Nou kapav santi bann ritm dan lekritir, nou kapav santi lamizik dan manier ekrir, nou kapav santi bann tanperatir, kouma nou pe asize, nou pe asize, lalimier pe eklere, sa pe tap for lor mwa, nou pe santi. Donk, nou pou transmet boukou kiksoz, apar zis ekrir, apar zis rakonte. Donk, mo panse ki dan nou epanouisman antan ki imin, donk, li inportan ki nou pas par sa literatir. Mwa, mo ti gagn lokazion dan lekol parski matematik, se bann zafer ki ti konplik mo lavi, sians konplik mo lavi, mo ti mal dan klasik, mo ti fer literatir, me mo pa regrete, mo fer literatir, par tou kiksoz ki mo'nn dekouver, ki mo'nn aprann, e mo kontan ki zanfan zordi kapav dekouver tou sa bann kiksoz la dan langaz ki zot pe viv dan nou pei. Wi, mo krwar literatir, li ena enn linportans bien, bien gran dan ledikasion, an zeneral. Doub. Kifer mo dir doub, parski anmemtan nou pe formaliz langaz la par servi bann text ekri par dimoun ki inn kapav kreatif net dan sa langaz la. Alor, li ed nou tou pou amelior manier nou manie nou lang maternel atraver literatir. E kan nou prive de sa dan nou prop lang, li enn lapert. Mwa, mo krwar si nou pran bann poem Dev, so bann sonet, dizon, e nou pran pies teat Tas par Henri Favory, ki prezan, sa de text la, enn seri poem e sa enn pies teat la, an diferan laz, depi premie lane lekol ziska HSC, kapav gagn bann bout oubien totalite sa bann ev la. E li pou ed nou tou. Parski apre tou, ki ete literatir? Li enn fason pou manie langaz ki lie refleksion e lemosion. Li lie lexperyans e kapasite kognitif pou konpran lemond. Par enn teat kouma Tas, nou aprann striktir, pa zis so teat antie, si ou fer pies la net pou HSC, me striktir langaz kreol. Ki manier li marse? Parski Henri Favory so ekri, li sort dan seki li tande. Li ekout dimoun ordiner koz kreol bien. Sa vinn dan so teat. Alor, dan Tas, ou ena manier ki enn sef tablisman koze, manier enn sardar koze, e reflesir, e reflesir pou toulede. E bann labourer ki manier koze ant zot. Lerla, dan sa mem teat la, ou gagn enn ziz oubien enn mazistra, enn votroner. E ou gagn enn dimoun ki ena rol, kouma an angle, clown, ena, li apel li zoke, ki li, li vini e li komant seki pe arive dan enn lot stil komik. Alor, ou ena bann zafer serye, ou ena bann zafer foutan, ou ena bann zafer zovial, ou ena bann zafer trazik, ou ena zafer intim, me tousala, ou pa gagn li fasil dan enn lot langaz, apar dan seki ou viv. Ou pa gagn li, li pa existe. Alor, an kreol, nou deza ena boukou teat. Sa enn ki ti exploze avan, dan bann lane 70. Boukou, boukou, boukou teat. Nou pou bizin met enn lanons Creole Speaking Union, tou dimoun ki mont sa bann pies kan ti ena gran, gran festival drama dan Teat Port Louis, dan bann lane 70. Dan enn sezon, ou kapav gagn, mo pa kone, 30, 40 pies. Bann zenn pe mont pies teat, kouma nan, zot trouv li fasil. Ena boukou poezi. Ena inpe roman. Ena boukou zistwar, gras a Imedia. Rama fer nou ekrir zistwar an kreol. Ena enn gran kantite, mo pe koz kantite e kalite, hein, toulede bon. E par exanp, nou ena boukou ese analitik an kreol. Sirtou dan kouran alepok Soley Rouz, e lerla dan Lalit. Ena boukou, boukou, boukou analiz an kreol ki pa existe dan ni lagazet, ni dan okenn magazinn an franse, sipa angle, sipa hindi. Li pa existe dan lot lang. E noumem, ena an kreol, kapav ena dan lezot lang, me mo pa okouran, enn diary ki'nn pibliye. E get ki manier li ed nou, an kreol, hein? Ravinee Kistnasamy ki prezan isi, li ti al Palestinn premie fwa an 2004 pou donn koudme pou bann zanfan ki pe fer fas larme izraelien ki'nn aret zot dan bann checkpoint. Deziem fwa, li'nn ale an 2007 pou ed bann fami palestinien kas zoliv. Kifer? Parski setler ek bann larme izraelien pe atak zot kan zot pe kas zoliv. Zot pie zoliv dan zot kare. E lerla, pli tar, li'nn sey al Gaza, kan ti ena enn gran atak Izrael kont Gaza an 2009. 2009, wi? Wi. E lerla, tou dernieman, li ti parmi dimoun ki'nn re al Gaza kan tou dimoun dan lemond, sa kout la pou premie fwa, pe kone ki pe arive dan Palestinn. Me nou, dimoun ki lir bann zafer an kreol dan Moris, nou deza lir an avans lor boukou lezot dimoun e dan enn form bien partikilie, form diary. Savedir li ti gard enn diary kan li laba, e lerla li ekrir li kan li vini, e Ledikasion pou Travayer pibliye. Alor, sa enn lot form ki normalman nou pa konte kouma literatir, me ena bann diary bien, bien famous dan literatir anglez. Mersi. Wi, si mo pou azoute ki, li vre, ena bann realite ki parfwa selman bann ekriven, mo kapav dir, kapav reperkit sa realite la. E donk, li inportan ki, kan pe ansegn kreol, ki bann etidian gagn kontak avek bann oter lokal pou koumsa zot kapav viv sa bann experyans la. Lindsay inn mansionn Palestinn. Ena enn personn ki mo bien kontan ekout li, se Norman Finkelstein. Pena personn osi elokan pou explik enn zafer. Zot kapav ekout li zis pou plezir ekout li koze. Telman li konn prezant so lide avek enn fason bien striktire, bien ordone, e li enn kritik bien, bien sever sa ki pe pase dan Gaza. Me tou sa elokan, li elokan la, li dir kan bann Izraelien ti fer bann plas kot ti pe afam dimoun, ti fer bann zanfan, bann madam vinn dan bann plas pou gagn manze, e kan bann la ti pe vini, ti pe tir kout bal, li dir sa selman enn ekriven kapav, enn ekriven lokal ki kapav reflet sa realite la. Donk, pou revinn a langaz kreol, ena bann realite ki nou viv e ki nou experyanse isi, e nou kapav dir bann dimoun ekriven lokal e bann dimoun ki viv li, e kan bann dimoun pou lir li, e zot pou kapav li fer eko a sa. Donk, mo trouv sa enn bann rezon ki fer li inportan pou bann text. Mersi. Mersi boukou. Alor, petet enn kestion spesifik pou Alain. Taler la, Megan inn mansionn Ti Bato Papie ki finn tradir dan 55 lang. Be, ou ena ankor enn bann lezot text. Si mo dir ou, Kan lavenir paret kouma miraz sima, kan tristes met paryaz ek koler, kan soley dife, soley dife lete, pa reysi resof leker. Mo vinn nway mwa dan to lalimier. Se enn ou bann text. Alor, mesaz santral sa Ti Bato Papie, taler la ou gagn lokazion koz lor la, mo ti anvi ou dir nou par rapor a sa poem lor lakel mo fek lir so premie strof, To lekleraz, ki mesaz ki ou ti pe veikile la? E donk, se bien, mersi lir sa poem la, parski ou ti fini bliye sa, ou ti ekrir sa. Ou ti fini bliye sa, ou ekrir sa. Non, mo rapel mo'nn ekrir sa, me se enn poem ki mwa, eskize, bann dimoun, donk, toultan koz Ti Bato Papie. Me, anfin, kan mo ekrir, kan mo get seki mo ekrir, mo trouv toultan enpe enn stil, kouma dir, kan nou travers enn baraz, dan lot kote. Donk, toultan, kouma dir, nou ena difikilte, me nou avanse, apre lerla, nou ariv lot kote, donk nou ena enn soulazman, nou ena enn realizasion ki nou fer par rapor a enn difikilte ki ena avan. Donk, parey kouma Ti Bato Papie, e enn poem kot tou dimoun rekonet zot ladan, me nou koz difikilte, bato la pe ale, apre lerla ariv lespwar ki ena alafin. Donk, To lekleraz, poem la apel To lekleraz, ki fek site la. Donk, sa osi li parey. Se, mo'nn inspire enn moman kot mo ti dan enn moman difikilte, kot dan enn moman kot mo ti pe santi kiksoz pe bloke emosionelman. E lerla mo'nn asize, mo'nn ekrir, sa poem la sorti. Donk, savedir, e miray, baraz, me selman apre, ena enn lalimier. E se, koumadir, pou dimoun pa dezespere. Nou ena difikilte, nou ena bann baraz, me selman ena enn lekleraz ki permet nou travers sa baraz la, ki permet nou retrouv nou sitiasion stabilite, redonn nou lafors pou nou avanse. Donk, kan mo gete, mo inpe, koumadir, tou mo bann poem dan sa sans. Dakor. Donk, ankor enn fwa, par rapor a ou lexperyans personel ki ede pou met lor papie. Wi, mo lexperyans personel, me anmemtan, kan nou ekrir, se nou pe kree enn koneksion avek lexperyans lezot dimoun. Setadir, si nou ekrir zis mo lexperyans personel, kan dimoun lir sa, li pa santi enn koneksion avek li, me li pa, pou mwa, li pa enn èv dar, koumadir, mo zis expoz mwa, me li bizin kapav arive ki kan lot dimoun la lir sa, li osi santi sa enn koneksion avek kiksoz ki li, li viv, avek so manier get lavi, avek so manier sey konpran lavi. Donk, se inpe enn dialog, enn koneksion ki nou fer atraver lekritir. Mersi boukou, Alain. Alor, kitfwa, nou kapav gagn kestion depi bann etidian ki prezan dan lasal. Li kapav kestion pou Alain oubien pou enn dan nou trwa panelis. Alor, bonzour aux écrivains présents. Alor, mwa se Yuli. Mo ena enn kestion pou misie Alain Fanchon. Kouma eski ou kapav inspir bann zenn atraver ou lekritir? Donk, bon, kan nou ekrir, deza, kan mo ti ekrir Lamarin Lavi, mo ti donn enn de kamarad lir maniskri avan nou pibliye. Nou bizin gagn enn retour lor seki nou ekrir, eski dimoun konpran, ki dimoun trouv bon, ki dimoun trouv pa bon. Donk, pas bann kamarad, apre ena enn kikenn ki to pa kone. E la, mo'nn gagn enn konsey, get tel zenn pou lir. E kan zenn la lir li, li santi, koumadir, enn retransmision atraver lekritir la. Koumadir, bon, nou pa ena sertenn lexperyans lavi, ena kiksoz ki nou viv, e ki lerla kan nou redonn sa, donk bann zenn resanti kiksoz atraver sa, e anmemtan resanti enn konesans. Donk, kan mo ti ekrir touzour lor Lamarin Lavi, lor deskripsion Port Louis, be ena sertenn kiksoz ki ti pe perdi. Donk, bann dimoun inn trouv bann zafer, mo krwar linn zis atir latansion lor la, ki bann kiksoz ti ena lontan, bann metie ti ena, kouma dimoun ti pe abiye, kouma dimoun ti pe koud zot linz, kouma dimoun ti pe amiz zot, kouma dimoun ti pe viv lamitie ansam, solidarite. Donk, ladan ti ena sa viv ansam la, avek sa solidarite la, mo krwar se de valer iniversel ki mo seye transmet atraver mo lekritir e ki bann zenn kapav resevwar dan lekritir. Mersi boukou. Mersi boukou. La, nou pran enn kestion pou Anas. Nou ti anvi demann ou, eski li enn swa pou ena enn rim, enn ritm ek enn striktir dan ou bann poem, ou li vini natirelman? Parski kan mwa mo'nn lir ou poem Mo lavi enn liv ouver, parski se inkrwayab, parski ou'nn respekte silab 5, 7, 5. Ki travay, ena enn gran travay, mo imazine, deryer sa. Brievman, ou kapav zis dir nou. Wi, parski, anfin, zis, sorry, mo interonp zot, hein. Zis koumadir, zis kapav to the point, parski ofet nou ena lasal la ziska 4 er, e nou pou gagn problem, parski li, mwa, nou ti rezerve ziska 15h30, donk, sorry pou sa, me koumadir, San problem, parski 30 segonn, li bon pou enn haiku, li bien kourt, li bien kourt. Non, enn travay, se, ena boukou, boukou mo travay par deryer, travay editoryal osi, e dayer mo remersie Ledikasion pou travay ki ed mwa pou edit sa. Se boukou oralite. Ou bizin, ou ekrir, ou sey koz li, apre ou gete si li sonn bien, apre ou travay, ratir, travay, ratir, literatir, literatir, travay, ratir, travay, ratir, vwala. Mersi. Bann etidian, enn kestion kitfwa? Bonzour, mwa se Dimaram Kissou, mo ena enn dernie kestion pou Misie Anas. Ki konsey ou kapav donn bann zenn poet ki anvi explor lapoezi? Enn ti konsey mo kapav done sa, res pli lwin ou kapav avek sa. Apar ou lir enn poem lor la, enn fason parle. Non, se enn fason viv. Enn bizin lir, enn obzerve, epi met lor papie. Seye, refer, revini, ou pou retrouv ou lavwa. Sak dimoun ena enn zafer inik, ena enn kiksoz inik dan li ki ena pou aporte a nou tou. E pa ezite, pa les ou abat. Piblikasion li vini apre, si li vini, li vini, li pa vini, li pa vini, me lak dekritir, li boukou pli inportan. Lekritir, se, mo kapav dir, se lavi. Donk, nou pe ariv ver lafin, mo nou kone, nou pe gagn meteo. Donk, mo pou dir enn bout enn poem ki Lindsay inn tradwir ek adapte depi poem Berthe. Mo pe bien dir la? Donk, li dir, li rezim enn tipe kifer nou la zordi e kifer li inportan aprann literatir kreol. Li koumans par aprann. Depi so pli tipti zafer, inform ou, rod ou ledikasion. Zame li tro tar, zame. Pou kikenn ki so ler inn vini pou li aprann. Wi, eski ou ti pou kontan reazir vit, vit la, Lindsay, lor la, avan ki mo remersie zot boukou pou zot prezans? Wi, pou ankouraz bann zenn osi. Mo krwar seki inportan, se pou ekrir manier ki ou koze. E pou kone ki manier ou koze, etidie manier ki dimoun pros avek ou, ou mother figure, oubien ou mama mem, enn mama vre, oubien dimoun ki inn azir kouma mama dan lavi, kapte so manier koze, se gagn li an ekri, parski li ed ou lerla gagn pou ou. Parski pou vinn direk lor ou mem, li difisil. Al kot enn dimoun pros avek ou ki inflians ou dan tipti, etidie so manier koze, li permet ou trouv ki manier ou koze, e lerla ou apel sa an angle voice. An kreol, nou pa ankor gagn enn mo exakteman pou sa. Manier partikilie ki sak dimoun reflesi e met lor papie. Me enn zoli refleksion. Mersi. Donk vwala, nou ariv lafin nou tab rond. Donk, enn gran mersi pou nou bann ekrivin ki finn zordi donn lavwa a literatir kreol. Mersi boukou. Donk, mersi ankor bann ekrivin ki finn partaz dan enn zoli fason zot lexperyans par rapor literatir. Mersi osi nou de moderatris ki finn bien poz bann zoli kestion, oriante kouma bizin. Mersi zot tou ki finn res ek nou ziska lafin. Boukou finn kit nou dan kour larout. Pa grav, mersi zot finn res la. Mersi osi tou bann institision ki finn permet sa levennman la posib, donk Creole Speaking Union, Minisipalite Fo Basin Rose-Hill, Institut Cardinal Jean Bargéot ek Liniversite de Maurice. Ek, be, mo fini lor la, mo swet zot enn bon zourne, enn bon lafin zourne lang kreol. Ek mo invit zot pou enn rafresisman zis akote. Expozision la pou 10 minit ankor. Mo swet zot enn bonn fin de zourne. Bye bye.